Meɛtub axir. Leqrar n tayri n lebda, ur iɣreq, ur yettɛerriq. Leqrar n tayri n lebda. Di lǧetta ur d-teggra iqiḥ, nekrez ur nerbiḥ, tewser neqreb d agurdis. Nɛewweq di zzman ufḍiḥ, nger deg ujajiḥ, tezmed deg lḥedd-is. Ḥeddent leɛwayed ur nefriḥ, Rebbi ur d-iqciḥ, neqqar mreḥba s dukjis. Ḥeddent leɛwayed ur nefriḥ, Rebbi ur d-iqciḥ, neqqar mreḥba s dukjis. Nruḥ ad d-nawi asfel, ay tizi neffel. Yak neggra-d gar isaffen. Lmeḥna deg ubrid d ifelfel. Ndin-d newḥel. Mi ifuk ugessar d asawen. Amek ay d-tewwi teḍra, yeqqlen yewwi wasif, wten-t waman yal tama, anwa ṣṣber ur yeṭṭif, mi ruḥeɣ ad afeɣ lehna, ad d-iwet waḍu asif-if, urar anda ddiɣ yella, zid-d akk kif kif, mi ruḥeɣ ad afeɣ lehna, ad d-iwet waḍu asif-if, urar anda ddiɣ yella, zid-d akk kif kif. Bɣiɣ ad ḍefreɣ ssif ad waliɣ wi ten-yewwi. Ad yessuɣer-iten s ssif. Teddu rrif rrif, iẓri itran igenni. Abrid-iw ssiɣen ɣezzif, ayen lḥiɣ mazal-iyi. Beddeɣ mi ddiɣ asurif, tiɣri tuli-d deffir-i, tenna-k xas kkes aɣilif, nekkni nruḥ mazal kenwi. Yurez akka afus f nnif, yekkes urɣan uɣelli, ɣur-k ad tettuḍ aḥdif, yessin-d s tiɣelli. Amek ay d-tewwi teḍra, yeqqlen yewwi wasif, wten-t waman yal tama, anwa ṣṣber ur yeṭṭif, mi ruḥeɣ ad afeɣ lehna, ad d-iwet waḍu asif-if, urar anda ddiɣ yella, ziɣ d akk kif kif, mi ruḥeɣ ad Ẓran ay iɣallen asif anisi d-yekka. Yekkes tilisa teḥrem, yesdukkel imduɛqa. Yak teẓram ay iɣallen lbaṭel i tmugger tsuta. Taɣerma i s-ibedden yewwi-as-d waḍu takka. Yak mazal imeṭṭawen deg wanu nekkaw mara ɣlin f lhemm iruḥen, wayeḍ ihegga-d tiyita. Abrid yuɛer yessawen, ad d-nula ɣas yeɛya, ad iẓer tidet yeffren akken i yir taggara. Amek ay d-teḍra, yeqqlen yirdi wasif, wten-t waman yal tama, anwa ṣṣber ur yeṭṭif, iruḥ ɣer lehna, ddin tuɣal asifif, uguren anda ɣ-yella, zik ddin kif kif, iruḥ ɣer lehna, ddin tuɣal asifif, uguren anda ɣ-yella. Ziɣ iberdan yakk kif kif. Wwin-ten s ddexxan, wwin-ten, rɣan akk uksum-nsen, rɣan akk ifassen-nsen. Wwin-ten ikamyun-nsen s times. Umbeɛd rnan-ak tiḥ, condamné à mort. Ah, wagi d lbaṭel amsari. Ǧǧiɣ tilawin-nsen. Ṛebbaɣ-t-id s lḥif u lḥifan. Ẓran, ẓran akk medden, ẓran akk leǧnas-nni ulac i d-ileɛban i tira. Wa ttagad, yemma-k attan ar yidis-ik. Ɛuhdeɣ-k a mmi, a Ṛebbi-k d lamana, tameṭṭut-ik d lamana. Wa ttagad a mmi, akken tellam, ay arrac iruḥen di lbaṭel, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ yid-wen. Ruḥen ad ssexsin times, wwin-ten s ddexxan, wwin-ten, rɣan akk uksum-nsen, rɣan akk ifassen-nsen, wwin-ten ikamyun ad ssexsin times. Umbeɛd rnan-ak tiḥ, condamné à mort. Ah, wagi d lbaṭel amsari. Ǧǧiɣ tilawin-nsen. Ṛebbaɣ-t-id s lḥif u lḥifan. Ẓran, ẓran akk medden, ẓran akk leǧnas-nni ulac i d-ileɛban i tira. Wa ttagad, yemma-k attan ar yidis-ik. Ɛuhdeɣ-k a mmi, a Ṛebbi-k d lamana, tameṭṭut-ik d lamana. Wa ttagad a mmi, akken tellam, ay arrac iruḥen di lbaṭel, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ yid-wen. Ruḥen ad ssexsin times, wwin-ten s ddexxan, wwin-ten, rɣan akk uksum-nsen, rɣan akk ifassen-nsen, wwin-ten ikamyun ad ssexsin times. Umbeɛd rnan-ak tiḥ, condamné à mort. Ah, wagi d lbaṭel amsari. Ǧǧiɣ tilawin-nsen. Ṛebbaɣ-t-id s lḥif u lḥifan. Ẓran, ẓran akk medden, ẓran akk leǧnas-nni ulac i d-ileɛban i tira. Wa ttagad, yemma-k attan ar yidis-ik. Ɛuhdeɣ-k a mmi, a Ṛebbi-k d lamana, tameṭṭut-ik d lamana. Wa ttagad a mmi, akken tellam, ay arrac iruḥen di lbaṭel, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ yid-wen. Azul a lkolektif Larebɛa n At Yiraten, azul fell-awen. Rnu-yaɣ-d abɛaḍ n tezlatin ara d-kecmen akk wid yellan s wadda, ttxil-wet, partajit le maximum, wid ara yeffɣen diɣen ad ruḥen ar wid ixeddmen les lives, i wakken ad s-inin ad d-nnejmaɛen akk, i wakken ad nefk afud i watmaten-nneɣ, i twaculin d imeḥbas-nneɣ n Larebɛa n At Yiraten, i wakken ad s-nini werǧin tellam weḥd-wen, aql-aɣ ar tama-nwen. Ttxil-wet, ttxil-wet, nekk aql-i qqimeɣ dagi, sinon i zemreɣ ad ruḥeɣ akka ad nadiɣ les indépendantistes, wid yettmeslayen s isem les condamnés à mort n Larebɛa n At Yiraten, ad ten-yawi lḥir ass-agi, neḥwaǧ-iten. Ass-agi ilaq ara nili individuel, neɣ nili, amek i qqaren tura, kul yiwen iman-is, l'intérêt général, at Larebɛa n At Yiraten d iwaculin, ilaq ad nessemɣer vraiment la page-agi, ilaq ad nabunit akk ɣer-s, ilaq ad nezzuzuret, ilaq ad ɣ-yesdukkel, ad ɣ-yesdukkel Larebɛa n At Yiraten, mačči s wawal kan. Ilaq s les actions. Dagi di TikTok kan, ḥebset akk sridat-nwen, truḥemt-d ar dagi, sbeggnet-d leḥmala-nwen. Voilà, ttxil-wet ay atmaten, win izemren akka ad iṣubb, ad iruḥ ad yexdem les commentaires n wid ixeddmen les lives akkagi. Nekk ad ḍelbeɣ gma-tneɣ, surtout gma-tneɣ Yeɛqub, admin akk neɣ modérateur akk, s umur ameqqran n wid ixeddmen akkagi les lives, les modérateurs, ruḥ in-asen akk wakken ad nnejmaɛen. In-as han berrḥen-d at Larebɛa n At Yiraten dagi deg uẓeṭṭa-agi, l'internet, TikTok, ilaq ad neddukel akk dagi, ad nebru ticḥani, ad ɣ-semlin teqbaylit, ad nbeggen i udabu-agi d akken ur aɣ-zmiren ara, d akken ad nkemmel deg umennuɣ-nneɣ, i wakken ad d-nessuffeɣ at liseɣ-nneɣ, l'injustice-agi ad tt-nerreẓ. Aql-aɣ dagi, akken yebɣu yili. Ttxil-wet. Ara tizlit a wetma, ama d Lwennas, ama d Zeddak, ama am tciɛa, après yiwet diɣenni, yiwen unaẓur i taddart-nneɣ, yiwen uchanteur, yexdem akka tajmilt ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef tmerɣiwt-agi lkulli, am s-id-ceyɛeɣ en privé, ama yella wamek, neɣ ad s-ceyɛeɣ i Mass Ǧamal, am s-id-ceyɛeɣ en privé, neɣ ad s-id-partajiɣ ɣur akka i sɛedday-itt-id sya ɣer da, c'est un clip, yecbeḥ, tecbeḥ aṭas, aṭas. Kra n win yesɛan akkagi ayen yeɛnan akk ar ccɣel-agi, ilaq ad d-nnejmaɛen akk s des fichiers ara yilin akka di lkolektif n Larebɛa n At Yiraten. Rra-d a weltma tizlit, rra. Zuzret, zuzret, mačči kan d azul, ma ulac uɣilif. Partajit, partajit, partajit. Le partage, le maximum, ttxil-wet. Ttxil-wet, ay atma tisetmatin. A yemma ɛzizen, a yemma, turzi-yi snesla, di lḥebs ur nesguma ɣelqeɣ. Ẓriɣ ur tṣebbreḍ ara, annaɣ a yemma, srafgeɣ seg Rebbi-m ruḥeɣ. Cfiɣ mi yemmut baba, s tlufa i yi-d-rebbaḍ. Werɛad i yefra usigna, ugur deg-neɣ mi d-yenṭeḍ. Temmar-d Musa, anda i tebra, beggen-am-t-id di lkaɣeḍ. Temmar-d fell-i lmuja, anda i tebra, s yimru uran-t-id di lkaɣeḍ. A yemma ɛzizen, a yemma, turzi-yi snesla, di lḥebs ur nesguma ɣelqeɣ. Ẓriɣ ur tṣebbreḍ ara, annaɣ a yemma, srafgeɣ seg Rebbi-m ruḥeɣ. Tabrat-nni yura ufus-iw, kečč i wečč-itt a yemma. Daxel-is rriɣ lhemm-iw, ass amenzu di berra. Urgaɣ telliḍ s idis-iw, serrḥet tiregwa. Urgaɣ telliḍ s idis-iw, mi d-ldint wallen-iw, krawlet serrḥet tiregwa. A yemma ɛzizen, a yemma, turez-iyi snesla, di lḥebs unezgum ɣemqeɣ. Ẓriɣ ur tṣebbreḍ ara, annaɣ a yemma, srafgeɣ seg Rebbi-m ruḥeɣ. Rriɣ ṣṣeḥ deg imeṭṭi, f zzman yugin ad t-ɣiḍeɣ. Sawleɣ i sseɛd-iw yugi, yugi ad d-yaẓ yeẓra-t qesbeɣ. Yemmar-d leḥzen fell-i, tcudd tiyersi, leḥbab-iw melmi ad ten-ẓreɣ. Yemmar-d leḥzen fell-i, tcudd tiyersi, leḥbab-iw melmi ad ten-ẓreɣ. A yemma ɛzizen, a yemma, turez-iyi snesla, di lḥebs unezgum ɣemqeɣ. Ẓriɣ ur tṣebbreḍ ara, annaɣ a yemma, srafgeɣ seg Rebbi-m ruḥeɣ. Mmugreɣ At Yiraten, friɣ i usawan, iṭij iɣab di tɣaltin. Mmugreɣ At Yiraten, friɣ i usawan, iṭij iɣab di tɣaltin. At Ɛisi mebɛid ad ttbanen, yewweḍ-iten leḥzen, i iɛeḍren ma rẓan-d lesnin. Ɣef yexsan n widak ixenqen di tmura ibeɛden. Iḍher-iyi yeḥzen udrar meskin. Ɣef yifran ḍallent wallen, ikubel-aɣ leḥzen, tafat tejbed iman-is. Ma d adrar i ɣ-iḥurben, yucaf seg idammen, seg Rebbi-s i ddmen mmi-s. Iḍes yekseb imdanen, seg iles i ten-qqsen. Ktalen i wegdud tardast s lqis. Ṭṭlam iɛjel-d tikli-s, iḥers amkan-is, leḥzen i iɣumm tafat. Teqqar-iyi tmeṭṭut s mmi-s, ad semmeḍ afus-is, fell-asen lehwa tekkat. Tesla i wwin argaz-is, ur teḥkim iẓri-s. Wis ma d as-d-idder s axxam teswa-t. Acḥal n widak newwin, ar ass-a ur d-zzin, wis tasraft deg-i ten-rran. Tilmeẓyin d telmeẓyin, deg waluḍ ɣlin, rran-ten d ayen ur llan. I widak di zzman yukin, ɣebban-ten lesnin. Gar rebɛa leḥyuḍ ass-a i d-ggran. I widak di zzman yukin, ɣebban-ten lesnin. Gar rebɛa leḥyuḍ ass-a i d-ggran. Ad isgunfu di talwit le rebelle-nneɣ. Azul i wid yellan dagi, azul i wid ipartajin, azul i wid ispapotiyen, wid ittkumantiyen ara, wid yellan di lɣerba, ur zmiren ara ad kumantin, ilaq ad abunin, bac ad kumantiḍ 3 euros kan par mois, a gma, 3 euros, c'est minimum des choses wid izedɣen di lɣerba. Tanemmirt, waya Massa Malika, tella dagi gar-aneɣ, d tin ixeddmen sridat diɣ, ilaq ad tt-cekkreɣ, wid ixeddmen akk sridat. Gma-tneɣ diɣenni, gma-tneɣ diɣ Paci, a s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-ak a gma Paci, i yellan diɣenni, ilaq ad nesɛedday-it, nekkni ixeddmen akka les lives, ilaq ad nesɛedday-it quand même, le message, ama f les disparus, ama f les condamnés à mort, ama f wid yerɣan, f wid yeɣlin, ilaq ad nesɛedday-it message i wakken ad nemlal akk di le collectif Larebɛa n At Yiraten, nekk ad t-rreɣ, le collectif Larebɛa n At Yiraten ad t-rreɣ deg imezwura, deg imezwura n les lives i yesɛan azal. Je peux, nekkini personnellement, je condamne kra n win yettmeslayen s yisem les condamnés à mort, Larebɛa n At Yiraten, ulac-it gar-aneɣ. Tikkelt i wass, tikkelt di ddurt, nekkini sincèrement, je le condamne. Et j'ai promis, Larebɛa n At Yiraten, je vais faire une vidéo, wakken spartajiɣ, wakken sɛeddi tiɣri, ilaq ad ǧǧem wid yettilin akka xeddmen sridat, ilaq ad ǧǧen akk sridat-nsen de côté, ad ruḥen ad nemlil dagi, ur d-nenni ara li d-temmeslayeḍ neɣ acu, ad akka, li au moins ḥbes live-inek, ayen akk ad neḍleb, ḥbes live-inek. Après, ma tebɣiḍ ad tespartajiḍ, ma tebɣiḍ ad tkumantiḍ, ad tabuniḍ, d ayen igerrzen, c'est ça le soutien. Le soutien, ilaq ad nemlil akk dagi, ad nessiwḍet, ma baɛd 50 n medden, nekkini neɣ 40 n medden, ma yewwi-d yiwen 20, ma yewwi-d wayeḍ, ayen igerrzen ad nemlil akk dagi, ad nebrut acḥal n wway gar-aneɣ, ad nruḥ ar dagi, ad nqader axxam-agi, wa nennaɣ ɣef imeḥbas-agi, u ad nini i udabu-agi, ur tezmireḍ ara, neǧhed, u ad nini i twaculin toujours imeḥbas, Larebɛa n At Yiraten, les condamnés à mort, ur tellam ara weḥd-wen, aql-aɣ dagi, u werǧin ad nebru i ṭṭbib deg waman, amennuɣ-nneɣ ad t-nessiweḍ ḥalama ffɣen-d imeḥbas-nneɣ, ḥalama yekfa lbaṭel ɣef uqbayli, argaz tameṭṭut, wa ad cekkreɣ Umerri d wid akk d-yettalin, ttaken-d akka s wawal. Ilaq au moins, au moins, au minimum d'un soutien, awal i twaculin imeḥbas. Matalan walaɣ yiwen ukumantir ad t-cekkreɣ diɣ aṭas, yenna-yak ça me fait mal imi yesla i teɣratin n Lisa, ay atmaten, nehlek akk, nḥus akk s wayagi, mais ayen nḥus s twaculin imeḥbas yakk d imeḥbas, drus. Voilà, nekkini mu sɛiɣ ara la connexion, ad couper micro. Aql-aɣ dagi, kul yiwen ad d-yemmeslay, mecki yeččur les guests, yal yiwen ad d-yeǧǧ amkan-is s leqder kan, ur d-nettruḥ ara ar dagi ad d-nessekfay tiqdimin, tenniḍ-iyi-d aya dihin, neɣ nniɣ-ak-d aya, neɣ. Mi ara nexẓer ilmend imeḥbas-nneɣ, ulac acekti, am akka i k-yenna Lwennas, leɛtab ur t-id-nettader. Jerḥeɣ-k neɣ tjerḥeḍ-iyi, ar dagi ad nemmeslay ɣef imeḥbas-agi, wa nessutuni imeḥbas-agi, u imeḥbas s umata akk tilelli imeḥbas anida bɣun ilin. Tanemmirt-nwen, awal ɣer-wen. Azul i lkolektif n At Yiraten, azul akk i wigi yellan dagi, azul i imsebriden d temsebridin. Acu ad d-nini, ad d-nsawi kan i la solidarité, ad d-nsawi kan i tdukli, d ayagi sinon akken ad d-nini, ad d-nettɛawad i yexsan tiwwin la rekfen lehdur. Kfa wawal, donc ur yufi ara umdan acu ara d-yini nniḍen. Yesteqsa-d dagi waya, gma-tneɣ Kabil Blazi, yesteqsa-d ɣef la pétition-nni anda tella. D'ailleurs, nekkini, même pas, zemreɣ ad wen-d-iniɣ, je suis même pas au courant s la pétition-agi. Atan d nekk, ur ẓriɣ ara. Heddreɣ-d s wayen ẓriɣ nekkini globalement, mais ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara. Donc dagi, je peux pas te répondre nekkini Kabil Blazi, ar Zellal ma yella kra ad d-yini. Oui, tanemmirt a Mass Pachi, mi d-tesmektaḍ la pétition-agi. La, tanemmirt tameqqrant, certes la pétition, c'est plus important, la pétition, llant snat, la yiwet si Marikan, le lien ur t-sɛiɣ ara, tin n Fransa, win yebɣan ad istenyi, ad iruḥ le compte-inu nekkini, seddaw le profil-nni yella le lien, même kečč a Pachi, mecki i tekfiḍ di srid-agi, yella le lien di le compte-inu, ad tklikim fell-as, ad testenyim, il faut toujours confirmer di l'email. Ma ur tuɣaleḍ ara l'email, ad tkonfirmiḍ, la signature ur tettɛedday ara. Après, tzemrem ad tespartajim, ad tesxedmem d le lien akka, am akka sxedmeɣ nekkini, ad d-sfehmeɣ amek i tzemrem ad tesxedmem le lien-agi, la pétition. La pétition, c'est plus important, ad taweḍ les instances internationales, ma nenna s waṭas, nezmer ad s-nessutuni win yesɛan tadrimt, ama s 3 euros, ama dagi, la pétition-agi, ata win yebɣan diɣenni ad yestenyi, ad yeṭṭapi Google, https-agi, deux points, voilà, ad yeḍfer am akka tella, ad s-d-ɣli tagi d tinna n Marikan. Tin, sa, di le compte-inu, awufan wid ixeddmen akk les lives, normalement, c'est plus important. D tagi akk i d tineqqiḍt, ilaq ad nestenyi akk. Après, tebɣiḍ ad tɣummeḍ isem-ik, s wadda-nni tzemreḍ ad tɣummeḍ isem-ik. Tzemreḍ même ad tessektebeḍ, i nexdem akk les profils-nneɣ, tzemreḍ ad tessektebeḍ akken i k-d-iɛǧeb, coche-itt, tzemreḍ ad tespartajiḍ di Facebook, en privé, ar WhatsApp neɣ ar message, tzemreḍ ad s-txedmeḍ copier, am akken i d-nniɣ, fi profil, après ad twaliḍ s wadda-nni le lien, ad tklikiḍ lien-nni, tlata ad terǧeḍ. Tanemmirt a Pachi ɣef la pétition-agi, tanemmirt. Awal ɣer-wen. Ad d-ǧǧeɣ amkan ad ṣubbeɣ, ihi ad d-uɣaleɣ akka cwiya, deg-s, c'est pour profiter ad testiɣ tura, xaṭer ẓriɣ kan mačči tura i yeffeɣ aqerruy-iw. Donc, akka ma yella j'ai eu des difficultés neɣ ḥaǧa pour la signer. Donc, aql-iken dagi ad aɣ-d-tinim d acu yellan d ugur. De toute façon, tura ad kecmeɣ direct akken ad signiɣ. Ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-wen, ticki. D ayen igerrzen, twalam ay atmaten, iṣubb ad yestenyi akken c'est prioritaire ay atmaten la pétition. C'est une pétition, mačči d iṣurdiyen, mačči d ayen nniḍen, c'est une pétition. Tzemreḍ kan ad testenyiḍ ma yella tugadeḍ ad tespartajiḍ neɣ acu, tzemreḍ ad testenyiḍ, c'est un devoir ay atmaten. Gma-tneɣ, ẓriɣ ara ma d-imeslayen, wetma-tneɣ yellan s wadda, neɣ d Umerri i yellan, Mass Umerri, azul fell-ak ay aḥeddad n wawal. Kabyle Brisé, coupe micro, gma yettsuɣu ay d-tesfeḍ. Azul, azul, azul merra fell-awen. Isurfem kan, tazwara, ad d-iniɣ azul i twaculin imeḥbas, d tiyemmatin d ibabaten, d imeḥbas n ass-agi yellan di leḥbasat-agi n Lezzayer. Ad d-iniɣ daɣen aussi azul i watmaten-nneɣ yellan dagi. Tanemmirt-ik a Zellal, azul i wid iqeddcen ɣef teqbaylit. Ad d-iniɣ aussi azul i wid ittabaɛen srid-agi. Nessaram akka, atnan 57 imdanen. Ma tzemrem ad tzuzrem srid-agi. Akka, axaṭer tiwaculin-agi, ahat ma ad nbedd akka ar ɣur-sen, s wannect-agi i sɛan ahat tadɣest akken ad qablen ayen sɛeddayen tarwa-nsen d wayen sɛeddayen nitni. Axaṭer lḥif yugaren annect-agi, tiwaculin-agi d wigad i yettruḥun des milliers de kilomètres. Deg uzɣal-agi tettwalam lḥamu i yellan di tmurt, rnu-yas transport-nni n wacḥal n kilomètres bac ad truḥeḍ ad teẓreḍ mmi-k i wwin di lbaṭel. Mačči wwin di lḥeqq, wwin di lbaṭel. Alors, cebbi Rebbi, ma nella-d ar ɣur-sen akka di 2 swayeɛ neɣ acu yal lexmis, wagi d lwaǧeb-nneɣ déjà, c'est un devoir, c'est un devoir humain, xaṭer d imdanen i nella. C'est-à-dire akken yella umdan, xas ad yemgarad timektiwin, xas imeḥbas-agi ad yili yiwen deg-sen d aɛdaw-ik, maca ma yili yiwen di lbaṭel, ilaq ad tbeddeḍ ar ɣur-s, akken yebɣu yili lḥal. Xelli ad win yettwaṭṭfen di lbaṭel, ulac ur tesɛiḍ acemma akid-s, ilaq, d lwaǧeb-nneɣ ad nbedd ar twaculin-nsen. Imdanen ukelli i yellan akka di srid-agi, tella la pétition-agi, qqaren-as SOS Kabylie. C'est une pétition préparée par une organisation humanitaire, qqaren-as Kabyle for Human Rights, dagi les États-Unis. D tin iqeddcen justement ɣef izerfan n wemdan, en général, mais surtout wigad iqbayliyen. Alors, la pétition-agi teḥwaǧ akkenni, teḥwaǧ tayet-nneɣ, akk wigad iḥemmlen les droits humains, wigad iḥemmlen izerfan n wemdan, wigad iḥemmlen akkenni ad yili un droit, ad tesɛuḍ azref-inek, xas ad tiliḍ temgarad akked wemdan nniḍen. Nessaram akkenni, ẓer, ok, sexsi kan micro-inek neɣ basta leɛnat-ik. Tanemmirt. Alors, nessaram akkenni ad testenyin la pétition-agi. Bac ad tesɛu le poids-ines la pétition-agi, laqent aṭas les signatures. Les signatures, tzemreḍ ad testenyiḍ avec un pseudo. Mačči ḥammi d isem-ik kan, xas ma tugadeḍ, ulac uɣilif. Mais daɣen, il faut le confirmer s l'email-inek aussi. Et daɣen, il y a aussi daɣen une option dinna, ma tebɣiḍ ad tefkeḍ iṣurdiyen i l'application-agi d-préparé la-agi, mais ḥwaǧeḍ ara, à part tagi, c'est une organisation nniḍen. Alors, c'est pas la peine ad tefkeḍ iṣurdiyen. Ḥwaǧeḍ ad tefkeḍ iṣurdiyen, stenyi kan la pétition-nni, bac ad leḥqent, neḥwaǧ au moins minimum 5000 signatures. Juste une précision, Azellal, les deux pétitions i yellan, ils sont préparées des États-Unis. Am tin agi tesɛiḍ akka, am la deuxième-agi, mais sur la différence, iman-nni c'était préparé par un groupe d'individus, i tikkelt-agi par l'organisation-agi humanitaire. Les deux. Voilà. Alors, leqdicat neḥwaǧ-itent, neḥwaǧ les signatures-agi bac akken ad ten-nessaweḍ à les Nations Unies, l'Amnesty International, Human Rights Watch, l'Union Européenne, akk les grandes organisations-agi, ilaq ad awḍent, ad telḥeq la pétition-agi. D leqdic yeshilen ara, maca lukan ad neddu akk afus deg ufus, nezmer ad nessaweḍ. Axaṭer ulac win ay d-inin ur zmireɣ ara ad ɛawneɣ abeɛḍ-nni avec une signature. Tagi d leqdic isehlen maḍi maḍi. Yal yiwen deg-neɣ yezmer ad yawi, ad ixdem la photo-agi, la pancarte-agi. Il y a un texte aussi dinna, yella en français, en anglais, waqila yella en espagnol, nerna-d l'espagnol. Et peut-être on va le faire avec plusieurs langues. Waqila tella l'allemand, yella, isem-is, le russe, acu nniḍen akken yellan, le chinois, l'arabe. Nezmer akk anda ma nella ad nexdem des pancartes, c'est-à-dire ad nruḥ dans des coins anda llan aṭas n lɣaci. Ad nawi les pancartes-agi avec l'explication de, il y a un texte qui explique c'est quoi la pétition. Ad tt-nawi dans un lieu public anda llan aṭas n lɣaci bac akken ad tt-stenyin imdanen. Axaṭer tagi les droits humains ur tesɛi ara tilas, imdanen akk lli iḥemmlen izerfan n wemdan, ad k-d-stenyin, ad k-d-inin avec plaisir, parce que win yettidiren di lbaṭel, ayen i yeḥwaǧ, yeḥwaǧ tayet, yeḥwaǧ akken ad d-tbeddeḍ ar ɣur-s. Axaṭer lbaṭel ur yesɛi ara tilas, ur iḥebbes ara. Voilà. Yerna neẓra akken win yessusmen i lbaṭel, yiwwas kan ad t-id-ilḥeq lbaṭel-nni. Ḥṣu kan, ma la tɛefseḍ izerfan n wemdan, tɛefseḍ, tezziḍ aqerru-k neɣ tezziḍ aɛrur-ik i lbaṭel, yiwwas lbaṭel-nni ad k-id-ilḥeq ula d keččini. Axaṭer d lweqt kan, yerna ilaq ara ad tɛemmdeḍ gma-k ad yettidir akkenni ussan qerriḥen, surtout tiwaculin-agi imeḥbas, ass-agi yettidiren lbaṭel d ameqqran. Alors, ad nili ar ɣur-sen yal tikkelt, yal tikkelt ad nemmeslay ɣef tarwa-nsen, ama d imeḥbas-nneɣ, ama d tiwaculin-nsen. Nessaram akken yal yiwen deg-neɣ ad d-yefk ciṭṭaḥ si lweqt-is i twaculin-agi-nneɣ, imi uklalent, uklalent akkenni ad nbedd ar ɣur-sen, imi déjà arraw-nsen ulac ixedmen, ulac ixedmen bac akken ad uklalen lḥebs-agi. Yerna nitni tettwalim, nnan-asen, ur zmiren ad mmeslayen librement ɣef wayen i ten-iqerḥen. Axaṭer n winna ma tekkseḍ mmi-s, tewwiḍ-t di lbaṭel, terniḍ tekkseḍ-as awal bac akken ad icetki, annect-agi d lbaṭel izaden ukelli. Am akken tenɣiḍ s daxel. Voilà. Alors, d nekkni ass-agi i yellan akka di berra, i yesɛan tilelli n wawal, nezmer ad nessaweḍ tiɣri-agi-nsen, justement s leqdicat am igad-agi, s les actions. Tagi, c'est une très bonne action, ma yella nekker-as akken ilaq lḥal. Ma yella nruḥ avec, amek i wen-d-nniɣ akkagi, avec des pancartes dans des lieux publics, yal yiwen deg-neɣ yezmer ad ixdem ciṭ n leqdic-agi. Ad truḥeḍ snat sswayeɛ, tu peux récolter 100, 300 signatures. Et c'est facile. Annect-agi yal yiwen deg-neɣ ad t-ixdem. Et au bout de, je sais pas, 2 mois, 3 mois, peut-être on pourra avoir 5000 signatures. Alors, tanemmirt-nwen wid ay iqedcen deg wannect-agi, yal yiwen deg-neɣ yezmer ad d-ifk kra, ad yernu kra i tezmert-agi. En même temps, i leɛnayt-nwen, zuzret mliḥ mliḥ srid-agi, axaṭer yuklal akkenni tilawin-agi ad s-nbedd yal tikkelt. Tanemmirt-nwen, awal i Werda. Tanemmirt a Umerri, tanemmirt a Umerri, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d imeslayen zeddigen, ṣeggmen, usan-d deg umkan-nsen, toujours à la hauteur de tes dires et de tes actions. Ad k-d-iniɣ tanemmirt s tussda, xas akka ur nemyussan ara. Voilà, donc, ad d-iniɣ awal-iw à propos des condamnés à mort. Donc, ẓram ɣef wacu irkelli, c'est par rapport à les incendies de l'année 2021. Donc, plus l'événement est grandiose, donc, ẓram comme quoi, ayen akken yeḍran en 2021, times-nni, c'est pratiquement, c'est une catastrophe internationale. Donc, ẓran comme quoi, pour camoufler un petit peu la bêtise-nsen, neɣ lbaṭel-nsen, donc, ils ont condamné des gens à tour de bras. Balak xedmen-asen des procès d'intention. Yiwen ulac dinna, ils l'ont condamné, yiwen yella dinna, ils l'ont accusé à tort et à travers, et cetera, et cetera. Donc, voilà, donc, ad d-uɣaleɣ aussi par rapport à la pétition-agi kan, akked la quête-nni. Donc, sḥassfeɣ aṭas, parce que smuquleɣ comme quoi des gens, ils sont proches. Vraiment, ils sont proches. Ils sont proches du mouvement, ils sont proches des actions-nni, ils sont au courant de ce qui se passe par rapport aux condamnés à mort, et cetera. Nnan-iyi-d ṣṣbeḥ-agi dans un live, d'ailleurs, ceggɛeɣ-as des convocations bac ad d-alin, ils sont pas au courant de la pétition. Donc, soit nekkni, le message-nneɣ, neɣ la distribution-nneɣ ur truḥ ara akken iwata lḥal, neɣ d nehni ur yebɣin ara ad slen, neɣ balak ils sont ailleurs, neɣ je sais pas moi. Mais de toute façon, ilaq ad s-nɛiwed, ilaq ad s-nɛiwed pour la distribution de la pétition-agi kan, il faut qu'il ait un grand écho. Voilà, ilaq ad slen akk medden bac akkenni pour récolter le maximum de voix. Tanemmirt-nwen, balak ad d-uɣaleɣ cwiya akkagi. Semḥet-iyi. Azul fell-awen. Dagi telliḍ a Zellil? Oui, a weltma, aql-i dagi, surfet-iyi kan, sɛiɣ Passez la parole, passez la parole. Ah, d'accord. Passez la parole, ur ẓriɣ ara aniwa i d-ihedṛen, aniwa. Kemmel. Tanemmirt, win yebɣan ad yemmeslay, atan walaɣ-ten d imdanen iqudren, kupin akk imikruten-nsen, fiḥel ma nesɛedday awal, win yebɣan ad yemmeslay, d ayen igerrzen s waṭas. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen wawal nekkini i wid aɣ-d-yettferrijen s wadda, i wid aɣ-d-yettḍafaren, anda d-ugmeɣ win i d-iceyyɛen tajeǧǧigt neɣ akka ddwa, akken wen-t-id-qqareɣ di srid-nwen, ttawiɣ-ten toujours ar collectif Larebɛa n At Yiraten, fkiɣ-d ayen i yellan, ssarameɣ kra n win i iqeddcen akkagi, ad yexdem am wigi ixeddmen akka sridat, ssarameɣ anda d-ugmen ad d-awin akk ar yiwen akk, ar win yenṭerren, wid i yenṭerren d at Larebɛa n At Yiraten, ilaq ad nili ar tama-nsen s wayen imi nezmer neɣ ahat nnig tezmert-nneɣ. D aya, nesɛeddi awal, win yebɣan ad d-yemmeslay, nruḥ, waqila, ẓriɣ, d Basta neɣ d Cœur de Lion, ulac, ur sɛiɣ ara la connexion. Tanemmirt-nsen, ẓriɣ belli d imdanen qui sont sérieux, on n'est pas là pour rigoler, neɣ ad neḥku, neɣ ad neḍs. Aql-aɣ dagi wakken ad nawi asirem i neɣ d imeḥbas. Ad sen-d-nawi, ad sen-nini lkuraǧ yakk d ṣṣber, aql-aɣ ar tama-nwen. Awal i win yebɣan ad d-yemmeslay, wellah ma ẓriɣ d anwa. Nekk ad d-fkeɣ juste deux Win yebɣan ad d-yini diɣen, win yebɣan ad d-yini, suref-iyi a Basta, win yebɣan diɣ ad d-yali, ad s-ǧǧeɣ amkan, mačči d ugur ay atmaten. Win iwalan yekfa awal-is, nesɛa ma nesɛa aṭas les demandes, ad neǧǧ i yimdanen ad exprimin, ad kksen ayen i ten-iqerḥen ula d nutni. Awal ɣur-k a Basta, suref-iyi. Nekk ay ṣuben, nekk d axeddam. Xaṭi, Azellal, qqim keččini, kečč qqim dagini, gérer live-agi. Qqim kan Azellal, nekk nɛawen d axeddam. Voilà, vas-y, a Basta, sawaḍ ɣur-k, samḥ-iyi. Ulac uɣilif, azul fell-awen akkit, azul les compatriotes, azul i twaculin timeḥbas. Azul fell-asen akk daɣen nutni, ssarameɣ bxir i llan. Aql-aɣ, comme d'habitude, yar tikkelt, kul lexmis, ad d-nini awal-nneɣ kan i udabu-agi azzayri belli ala i l'injustice, ala i tmuḥeqranit, ala i lbaṭel. Aytmaten-nneɣ ttwaḥebsen deg lbaṭel, d ayen i ẓran akk medden. Donc, c'est ça. Wi yufan Leqbayel akk ad d-fken afud, ad d-fken afus i lemɛawna, ayen izemren, voilà. Huma bac ad ttḥessisen ar iman-nsen i weḥd-nsen i llan. Ayen yeɛnan la pétition, nekkini, je l'ai partagée. Pas mal de gens ẓriɣ wi i-yestenyan à peu près, wi i ttpartagiɣ. Meɛna nekki amnet-iyi, j'arrive pas à la signer. Ur ẓriɣ ara acuɣer i d-yettaweḍ ara l'email de confirmation. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Donc, mais y a pas de souci, ad rẓeɣ aqerruy-iw. Mais il y a plusieurs fois ur d-yelḥaq ara l'email, ur ẓriɣ ara acuɣer. A gma, contrôle vraiment l'email-inek. Peut-être tettuḍ un point, neɣ tettuḍ quelque chose, une lettre, neɣ un chiffre. Contrôle mliḥ, mliḥ l'email-inek, ad yečč automatiquement. L'email, il a été bien, ur ẓriɣ ara kan ma yella kra. Zid, a Basta, regarde les spams-inek, yezmer lḥal yebḍa-k. Ṭalleɣ, ṭalleɣ, ṭalleɣ. Ṭalleɣ, mais y a pas de souci. Des fois, ttruḥ ɣer les spams. Ad rẓeɣ aqerruy, y a pas de souci. Donc, tanemmirt-nwen akk, afud igerrzen, ad wen-d-smeḥsiseɣ akk, ad wen-, nekk d axeddam. Akka, tanemmirt akk i wid i d-yettaken afus, afud i waytmaten-nneɣ. Voilà. Ar tikkelt nnayeḍ. Ticki ma mazal-iken nezmer ad neqqel. A gma, suref-iyi a Basta, atan walaɣ commentaire, muqel les courriers indésirables diɣ i l'email-inek, on sait jamais. Vérifier mliḥ. Win yebɣan, sincèrement, ttwaliɣ ara s'affiche-d dagi. Quand même, walaɣ Pachi yura-t-id, alors, autant que tettwaliɣ ara, ma twalam txedmem-d les invitations, ur t-nwala ara, xedmet-d commentaire, ad ken-id-nesli. Azul fell-awen, uliɣ-d kan akkagi vite fait, gma-tneɣ Leblaẓi lǧar-inu. Yili ukruh Ḥasan At Ɣazi, d'ailleurs, il a proposé ad ixdem la traduction s taɛrabt a gma Leblaẓi. Deg imi d-uliɣ, parce que ttwaliɣ les commentaires sdifilin. Mais tenniḍ a gma Ḥedduc, le spam akked indésirable, c'est la même chose, a gma. Tenna-t-id weltma-tneɣ tamussast, il faut voir les spams akked indésirable, c'est la même chose. Tanemmirt-nwen, azul Umerri-nneɣ, yekfa laman Paci, Cœur de Lion, tamussni, azul akk fell-awen. Aql-i yid-wen, ma yella win yebɣan ad d-ṣubbeɣ. Azul, mais pourrais-tu répondre à mon message ? Oui, je l'ai vu, mais tura kan répondiɣ. Tanemmirt-nwen. Surfet-iyi, nekcem-d les affaires privées daxel-agi, surfet-iyi. Azul. Ar ɣur-k awal a Cœur de Lion, hḍer mmi-s. D'accord, tanemmirt-inek. Normalement, ur d-yehdir ara azul-agi. Ah, d'accord. Sinon, on va laisser la place. Voilà, azul. D amezwaru, il y a aucun souci. Uzul, normalement, c'est Uzul, après, kečč a Cœur de Lion, après, c'est moi. Tanemmirt-im a weltma. Azul fell-awen s umata. Effectivement, il y a deux pétitions, zemren ad tent-sinim i snat, hein. Et puis, tella yiwet la case, ma yella yiwen i yugaden neɣ lḥaǧa, tella yiwet la case dinna, ad tt-ikuci, même d profil, d pseudo, neɣ ayen i s-iɛeǧben, ur d-yettbin ara. Donc, ass-agi-nni, il faut bien se rendre compte, nekkni, le moyen de lutte, il est politique, il est pacifique. I 2021, ar ass-agi-nni, idammen-nni i ineɣzen i Larebɛa n At Yiraten ur kkawen ara ay aytma, ay yessetma. Ass-agi-nni acu i yexdem anabu-agi-nni amesbaṭli azzayri, yewwi-yaɣ aytmaten-nneɣ ar lḥebs. 38 condamnés à mort. Neẓra akk, ulac aqbayli ass-agi-nni, il n'y a pas de Kabyle ignorant. Ulac aqbayli ad k-id-yini ur ẓriɣ ara, ur ɛlimeɣ ara, ur ssineɣ ara. Ça n'existe pas. Il y a peut-être des Kabyles complices, il y a des Kabyles je-m'en-foutistes, mais il n'y a pas de Kabyles ignorants. Ulac aqbayli ur yeẓran ara, ur yeslan ara teqsiṭ-agi n Larebɛa n At Yiraten. Idammen-nni, ay aytma, ur kkawen ara ass-agi-nni. Aytmaten-nneɣ i wwin ar lḥebs ass-agi-nni, c'est un supplice. Ass-agi-nni, tayemmat tettru mmi-s, tameṭṭut tettru argaz-is, arraw-is ttrun baba-s-nsen. On doit impérativement, il y a deux pétitions. Nekkini, bon, je les ai signées les deux, bien évidemment. J'ai partagé même le profil-inu. Xedmeɣ-d le QR code d'une des pétitions. Le QR code, ad teṭṭfem téléphone, ad truḥem ar le profil-inu, tac, ad t-id-scanim kan le QR code-agi-nni, ad truḥem ad t-id-sinyim. Ma tugadem, ma yella acu tkukrem, tella la case-nni, bac isem-ik ur d-itteddu ara i la pétition-nni, ad yeddu kan une personne anonyme. Il faut partager. C'est le minimum. Wagi, c'est le minimum syndical, c'est le minimum vital i nezmer ad nexdem nekkni, ay aytma, ay yessetma. Ur d-qerrbet ara azekka, ur ẓriɣ ara, ur ssineɣ ara. Taqsiṭ-agi n Larebɛa n At Yiraten neẓra akk. Ma yedderɣez yiwen, yeẓra, yesla-yas. Ma yeɛẓeg yiwen, iwala-tt. Ay aytma, c'est l'occasion. Ur nezmir ad neǧǧ lbaṭel, axaṭer lbaṭel, ass-agi-nni yenǧeɛ aytmaten-nneɣ Larebɛa n At Yiraten, azekka ad d-yaweḍ ar taddart-ik. Mačči d taqsiṭ n nnǧeḥ a ɣ-id-inin ay isellek Rebbi aqerruy-iw. Parce que ma nsemmeḥ ass-agi-nni f annect-agi-nni, azekka d iqerruyen-nwen yiwen yiwen. Smeḥt-iyi ma ɛeṭṭleɣ, awal ɣur-wen. Nekk ad ṣubbeɣ, aql-i d akessar-agi, ad wen-ssamḥeɣ s bisa. Azul fell-awen. Azul akken ma tellam dagi, ay atmaten, tisetmatin. Nekkini, pour commencer déjà, on va y aller sur l'horreur. L'horreur i yeḍran deg winat di Larebɛa n At Yiraten déjà. Parce qu'on parle plus ɣef ccɣel-agi, j'ai remarqué, on parle plus ɣef ccɣel-agi. Déjà, qqaren-ak, kkaten ttrun. Wigi kkaten ttrun. C'est-à-dire, sserɣen-aɣ. Il y a combien de victimes déjà ? Ils sont où les coupables ? C'est la première des choses. Anda llan les coupables ? Sani yuɣalen les coupables i yesserɣen tamurt taqbaylit? Anida llan? 350 personnes. Neɣ acḥal? Si c'est pas plus. Ah, ruḥen idammen-nsen comme ça. Nɣan di, en 2001, nettruḥ am yeqjan. C'est-à-dire d iqjan nekkni. D ayennat. C'est-à-dire nekkni, c'est pas grave, poubelle. tout le temps. On a l'habitude, c'est-à-dire wi mmuten ad d-yexlef wayeḍ. C'est ça. Alors que nutni wwin-d Ǧamal Ben Smaɛil, nɣan-t di Larebɛa At Yiraten. Et c'est tout le monde qui yeẓran que Ǧamal Ben Smaɛil d nutni i t-inɣan. Neẓra akk mbarra d nutni i t-inɣan. C'est pas la peine, axaṭer nekk neẓra les vidéos, neẓra kullec, terna arrac n Larebɛa At Yiraten acu nɣan Ǧamal Ben Smaɛil? Ɣef acu ad t-nɣen déjà? Ay déjà, ayɣer la police ad t-id-tawi déjà, ad t-id-tawi, xaṭer ma d-nuɣal akk lecɣal-agi, lecɣal-agi ẓran-t akk Leqbayel, iḥseb Rebbi, parce que ḥekkuɣ dans le vide, parce que ẓran-t akk Leqbayel. Même aɣyul aqbayli, aɣyul daxel Mdawed yeẓra. Yeẓra acu ccɣel-agi, d acu i iḍerrun, d acu. Neẓra anwa i yenɣan. Amek ad d-nehder ɣef yiwen n lɛebd i nɣan nutni? Ils ont, meqqar ad susmen, ad ṭṭfen imawen-nsen. Ur ttawin ara les jeunes n Larebɛa At Yiraten, sserɣen-ten, sserɣen-ten, yenna-yas winna, yenna-yasen, nɣan-aɣ nezdeɣ ɣur-sen. Nɣan-aɣ nezdeɣ ɣur-sen. Awal-agi, d'ailleurs, yella di lemtel n Leqbayel. En fait, nɣan-aɣ, i terna wwin-aɣ ɣer lḥebs. Aɣ-nɣen d nutni, terna aɣ-awin ayen at irgazen ɣer lḥebs, aɣ-awin tilawin ɣer lḥebs. Nekkini, j'aimerais bien poser la question, comme la pétition-agi, qu'est-ce que ça va changer? Nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ qu'est-ce que ça va changer di la pétition-agi, parce que wagi, adabu n Lezzayer, c'est la force, yeḥwaǧ la force, yeḥwaǧ la force, am wakken i s-teḍra winat i l'Iran, d winat d werbaɛt, ilaq arbaɛt tmura, ilaq ad tceggeɛ kra les missiles, tout simplement, parce que adabu-agi ilaq ad yerreẓ, ay atmaten. Mačči tura ur nehder ara même pas ɣef la dépendance, ka heddreɣ-d ilaq ad yerreẓ carrément, ad iddegdeg. Parce que d adabu, wagini mačči même pas d adabu, c'est des criminels, c'est même pas, ils sont même pas une place di ddunit wigini. Wigi iḥekmen tamurt n Lezzayer ur sɛin ara la place di ddunit. Ils sont même pas mérités de vivre. Xaṭer lɛibad am wigi d iqettalen, ad d-ruḥen akken nɣan i terna, ṣṣbeḥ ad wajhen i terna ad d-ruḥen ad d-awin le coupable. Yumayen, 24 heures, wwin 38 personnes, sserɣen argaz di Larebɛa At Yiraten, irgazen ulac, même pas sur place. Il y a un problème quelque part. Di Marikan, le FBI ur txeddem ara ccɣel-agi. KGB ur xdimen ara ccɣel-agi. Même ad d-nini d ṣṣeḥ d arbaɛ Larebɛa At Yiraten. Mais comment t'as défini dans une foule pareille, aniwi i yesserɣen, aniwi i t-inɣan, aniwi i t-iwten, aniwi i t-, jamais de la vie. Déjà, il y a une enquête. Au moins, l'enquête, au moins, ça va durer, bah, au moins 2 mois, 3 mois, 4 mois, 5 mois, aseggas. Nutni, en 24 heures, dayen. Awa, nesɛa ziɣ ddula tfuṛ. En 24 heures, wwin-aɣ-d 38 medden. 38 personnes, wwin-ten lḥebs, i d condamnés à mort. Et encore, mazal Leqbayel ad ceṭṭḥen, mazal Leqbayel ad ttɣennin, mazal Leqbayel ad ttalin di les lives, deg Waɛraben, ad sen-qqaren, atan live i d-yeḍran ass-agi. Il y a un problème, il y a un problème, ay atmaten. Wallah, il y a un problème. Nekkini, j'aimerais bien la pétition-agi, j'aimerais bien, qu'est-ce que ça va changer? Ad tt-nestenya, ad tt-stenyaɣ même s iḍarren-iw. Mais qu'est-ce que ça va changer? Acu ay changin, ay changin, ay changin les singes, am yayda, d acu ay changin deg-sen? Y a rien qui change. Xaṭer nek, d acu ad yexdem usefru i win ur nefhim awal? Am akken s-inna-as Dda Lmulud. D acu ad yexdem usefru i win ur nefhim awal? D acu ad yexdem, d acu ad yexdem ustenyi i win s lklac i s-ileḥḥu? Lhedra-nsen s lklac, encore. Amek? Nekkini, j'aimerais bien savoir, xaṭer nekkini ddula-ina, ilaq. Soit l'ONU-agi de merde, ilaq ad tebda, ilaq ad tbedd, ma d ṣṣeḥ, il y a une justice internationale. Ilaq ad ɛeddin di la justice internationale, mais ilaq ad ten-bombardin, ilaq ad ten-bombardin, tout simplement, kan ttwaliɣ leḥwayeǧ, awal-iw ar da. Tanemmirt-ik, tura d tamussni-inu. Ttṣaṣa, d acu ara k-d-iniɣ a gma, akka, celui qui tente rien, celui qui tente rien, il aura rien. L'essentiel, tawwurt i nwala, aɣ-d-teldi ar tewwurt, ar tafat. Ad naweḍ ar wayen i nessaram, ad neṭṭef deg-s. L'essentiel, Neɛya deg warrac-nneɣ i ikecmen ar lḥebs, basta. Neɛya deg warrac i yemmuten. Neɛya tura, Leqbayel tura nnan-ak ad nruḥ kan s tin lemḥadra, bac akka ad naweḍ ar wayen i nebɣa. Tamusni. Azul, Tamusni, normalement, i d isem-im i kemmini. Azul a Tamusni, azul i yal yiwen, yal inebgi i yellan dagi, azul i twaculin, i babaten, tiyemmatin, atmaten, tiyessetmatin, dderya, tlawin, irgazen, n wid i ikecmen ar lḥebs, ur nɣin, ur ukiren. Ad s-t-iniɣ i tyemmatin, ad s-iniɣ i babaten, twacuyin n wigad-agi yellan di leḥbus. Ṣṣber, lkuraǧ, tabɣest, axaṭer ay atmaten, a tiyessetmatin, adabu-yagi amhersan, ibɣa, mačči kan iwwi irgazen i wayan wwḍen d irgazen, neɣ tiyawin wwḍen d tiyawin. Xaṭer wigad-agi, amek i s-yenna Dda Lwennas, d iṣeggaden n tmusni. Arraw-nwen akked tyessi-tin-nwen ggran-d di leḥbus, axaṭer wayan-ten belli d wigad yesɛan deg uqerru, d wigad yesɛan ayen swayes i lhan ad d-awin i tmurt taqbaylit. Axaṭer yukan ihi wayan d wigad ixuṣṣen ur ten-ttawin ara leḥbus. Qesden-ten-id i wakken tamurt taqbaylit ad s-kksen allaɣ-is. Axaṭer d ilemẓiyen-agi d tilemẓiyin-agi i d allaɣ n tmurt taqbaylit, d wigad-agi i d azekka n tmurt taqbaylit. Ṣafi, ad wen-d-iniɣ tura, ama d imawlan, ama d tiwaculin imeḥbas-agi, ttxil-wat, ssawaḍet-asen belli Iqbayliyen atnah s idis-nsen. Ma yella d tagi n ustenyi ay atmaten, ma yella ur texdimeḍ ara ay amdan ayen yellan deg ufus-ik, amek ara teẓreḍ d acu i izemren ad d-iffeɣ? Amek i qqaren s teglizit, do your best, forget the rest. Xdem ayen yellan deg ufus-ik, teqqareḍ-as nekkini xedmeɣ ayen yellan deg ufus-iw. Axaṭer ma d agel ur teɛriḍeḍ ara, ur teẓreḍ ara d acu i izemren ad d-iffeɣ. Yerna ay atmaten, la pétition-agi, ad nesdukkel iɣallen, ɣas akka, atah, tzemreḍ ad tesrusuḍ ara isem-ik, tzemreḍ aṭas n temsal ur d-ttbanent ara. Axaṭer adabu-agi amhersan, amek akka aɣ-ikkat s tuffra, ad as-nerr tiyita s tuffra. Axaṭer ma d agella ẓran d anwa iqeddcen, ẓran d anwa ixeddmen, ad d-ruḥen ad t-rfɛen, axaṭer aṭas n yimdanen i s-yaẓen, uɣalen ad ten-ṭṭafaren. Ṣafi, nekkni ur ilaq ara ad nuɣal d les victimes n wannect-nni. Ilaq ad d-nessakay allaɣen, ad nettalday allen i watmaten d tiyessetmatin, ad ntegg afud i twacuyin-agi. Xaṭer aytmaten, awal aẓidan déjà, ma ad d-tmagreḍ tayemmat neɣ ababat umi wwin mmi-s ar lḥebs, ad s-tgeḍ yeqder, argaz-nni akked tmeṭṭut-nni ad awin iqerray-nsen deg yigenni, xaṭer ẓran mmi-tsen iwweḍ d argaz, ẓran yelli-tsen tewweḍ d tameṭṭut. Akka i wen-d-nniɣ, akkagi ur ttawin ara n'importe qui. Ṣafi, ay atmaten, ad awen-d-iniɣ, taqsiṭ-agi n l'ONU, neɣ taqsiṭ-agi n l'Amnesty International, mi nexdem ayen yellan fell-aneɣ, imiren ad nernu la pression anda nniḍen, ma ilaq ad tt-nernu. Ayennin, yal yiwen tawwurt umi yezmer ad tt-isṭebṭeb. Win yettruḥun ar l'église, ad yawi la pétition ar l'église. Win ixeddmen di lluzin, ad tt-yawi ar lluzin. Yal yiwen anda yella, ad ixdem l'alarme-ines. Ad s-yini aql-ih, atmaten-iw ruḥen ar leḥbus, ur nɣin, ur ukiren, neḥwaǧ lemɛawna-nwen. Ttxil-wat, stenyi-t-aneɣ-d, rnut-d taɣect-nwen ar taɣect-nneɣ. Aṭas n yemdanen deg umaḍal merra ur ḥemmlen ara lbaṭel. Nekni, lbaṭel di tmurt taqbaylit itteddu, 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 atan yewweḍ fell-aneɣ d nnafeɛ msebɛ iqerray. Ṣafi, amek i nezmer ad s-nettekkes iqerray i lbaṭel-agi? S wannect-agi, s tdukli, tamezwarut n tmezwura, ilaq ad dduklen Yeqbayel, tin yernan ɣer-s, ilaq ad ḥercen Yeqbayel, ur nɣelli ara d la victime, mačči mi d-ruḥen ɛemren-d abaɛḍ, ad neddu yid-s, ad nruḥ d la victime, ad neḍfer deg ubrid n lexsara. Non, ad nkunṣunṭri ɣef lbut-nneɣ. Lbut-nneɣ ad ffɣen watmaten-agi-nneɣ d tyessetmatin-agi-nneɣ si leḥbus, ad d-afen imawlan-nsen, d twaculin-nsen, d warraw-nsen, ur tesriḍ d acu i ten-yuɣen. Imawlan-agi-nsen, nessaram-asen teɣzi n leɛmer, am ass-a ad ḥeḍren i tlelli n warraw-nsen, am ass-a ad ferḥen akk warraw-nsen. Ilaq toujours ad sen-d-nettarra asirem, mačči d ifadden ad asen-nettruẓu. Axaṭer tzemrem ad teẓrem belli nekni, ma yella muqyid, ur d nekni i d arraw-nsen. Meɛni tiytiwin i yuɣen nitni, amek i k-qqaren akken, ḥaca aḍar yeddan ḥafi i yeẓran amek tga tiyita. Axaṭer ḥaca aḍar-nni yeddan ḥafi i yeẓran amek tga tiyita, usennan-nni yentan deg-s. D imawlan-agi msakit, ahat ur gganen ara deg yiḍ, ahat rẓag lqut deg imi-nsen. Ur d-nhedder ara ɣef atmaten-agi-nneɣ i wwin ar leḥris, i wwin ar laẓ, i wwin ar tiytiwin, i wwin ar lbaṭel. Ṣafi, ay atmaten, ttxil-wat, yal yiwen ayen umi yezmer ad t-ixdem. Axaṭer tagi la pétition, mačči kan d astenyi i ilaq ad tt-nestenyi. Ad tt-nestenyi, ad tt-nessefruri, ayen i ilaq ad t-nexdem fell-as, ad t-nexdem. Mi ilaq amek akka i d-yenna kigi gma-tneɣ Umari, yal yiwen anda yella, ad truḥ ad teffɣeḍ s amkan public, ad tawiḍ ismawen-nsen, les photos n yimeḥbas, ad tawiḍ ad txedmeḍ, ad tesseɛlmeḍ imdanen wiyaḍnin, ad sen-temleḍ i yimdanen wiyaḍnin d acu iḍerrun, Pourquoi pas? Win yesɛan un week-end, yeẓra anda yella amkan, anda yellan aṭas n lɣaci, 1 heure, 2 heures, aṭas n les signatures ad d-tawiḍ ay atmaten. Mais ma d agla nejmeɛ-d akk les signatures-agi, mačči kan 5000 signatures i yellan, i neḥwaǧ. Normalement, nezmer ad d-nawi ahat 2 millions, 3 millions signatures. Pourquoi pas? Déjà, Iqbayel kan gar-aneɣ nɛedda i wannect-nni. Anga ma nella yakk di le monde entier. Ay atmaten, quand même. Ma ulac, ma ulac, ad ilin 12 millions kabyles. Mais ad d-nernu même imdanen wiyaḍ-nni ur nḥemmel ara lbaṭel. Anga hla l'humanité dagi? J'en suis sûr, ad s-teḥku nekkini s yiman-iw. Mmeslayeɣ i yimdanen imarikaniyen, iɣaḍ-iten lḥal. Nnan-ak pas de problème, ceggeɛ-iyi-tt-id ad tt-stenyeɣ. Ṣafi, ay atmaten, afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus, awal aẓidan yessiɣzif abrid, tagmat yes kan i nezmer ad nessiweḍ, ma d adabu-agi amhersan, d tilelli kan n tmurt taqbaylit i d ddwa-nnes. Mais i wakken ad naweḍ ɣer tlelli, abrid ɣezzif, mais ilaq ad neqdec, ilaq ad nexdem ayen yellan deg ifassen-nneɣ. Xaṭer wigad-agi bɣan ad nettruḥu d iseflan di tmurt imawlan, nekkni ur nettruḥu ara d iseflan. Tamurt-nni taqbaylit neḥwaǧ-itt ad teǧǧuǧeg i warraw-nneɣ, d tarwa n warraw-nneɣ. Qqimet di talwit ar tikkelt nniḍen. Tamussni, meɛna nnan-am ilaq-aɣ ad txedmeḍ tiɣratin. Truḥ. Tanemmirt, d imeslayen s wazal-is. Nekkini ad d-ɛawdeɣ, ad d-smektiɣ wigi yellan s wadda. Awtma, tanemmirt. Bɣiɣ ad smektiɣ wigi yellan s wadda, ad partajin le maximum. Aql-aɣ di 70 yid-neɣ, et je vais le défier, atmaten, tisetmatin, ilaq ad npapoti tayma newweḍ, amar yeḥbes srid-agi, ilaq ad nessiwḍet 1K, neɣ 1M, akken qqaren, 1 million. Akken ma nella, ma wid yellan di le guest, ikupi amikru-ines, papotit ay atmaten, ur ḥebbset ara. Papotit, papotit, mačči d agerz-im ur d-nniɣ, wtet, ḥebbset ara, d apapoti, d ayen fessisen. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Ad nesɛeddi awal i wiyaḍ nniḍen, nekk ad d-uɣaleɣ, ad d-sfehmeɣ diɣenni amek ara tessenyim la pétition. Wid ur yessinen ara ad tapin le lien-agi s wadda, HTTP-agi di Google, ad s-d-yeɣli la pétition, tagi d tin yellan di Marikan. Win yebɣan ad yestenyi tin yellan di Fransa, ad iruḥ ɣer lkunt-agi-inu, ɣer le profil-inu, ad yaf seddaw la photo n le profil, ad yaf le lien, le lien-nni ad ikliki fell-as. Plus important, plus important di la pétition-agi, ilaq ad awen-d-ceyyɛen un email de confirmation, ad truḥem ar l'email i wakken ad tenyim. Tzemrem ad tezzuzrem di Facebook, tzemrem ad tezzuzrem akkagi en privé, di téléphone, neɣ di WhatsApp. Voilà, win yebɣan diɣ ad tt-id-yexdem, nekkini, toujours le point-agi, j'insiste, akk wid ixeddmen les lives, ilaq ad sɛun au moins yiwen le lien di les pétitions-agi. Tella yiwet di Marikan, tella yiwet di Fransa. Tin n Marikan waqila tewweḍ azal 125, ur ẓriɣ ara. Tin yellan di Fransa, tdépassi 1200 et quelques. Sinyit ay atmaten, tanemmirt-nwen. Ilaq ad tḥuṭ le maximum, ur ḥebbset ara. Nekk ma kupiɣ micro, ur ḥebbseɣ ara, ma yewweḍ-iyi-d wawal. Tanemmirt-nwen, ad nesɛeddi awal, ur ẓriɣ ara, gma-tneɣ Paci, awal ɣur-k a gma Paci. Atan tɛawed tuli-d tmusni. Ad ɣ-d-texdem tiɣratin bac ad truḥ, arma belli tesɛa ccɣel. Semmeḥ-iyi kan, yekfa wawal. Normal, maɛlic, ulac fell-as. Ndemandi-yas tiɣratin. Suref-iyi a weltma, suref-iyi a Paci. Tidet kan, am d-iniɣ tidet, nekkini ul-iw yejreḥ, vraiment, vraiment yejreḥ mliḥ. Ẓriɣ, mačči d tiɣratin ur bɣiɣ ara ad awen-d-siɣerteɣ. Mais bɣiɣ ad d-siɣerteɣ ma ferḥen akka twaculin-agi imeḥbas-agi, ma ad d-ffɣen akken ad temlil tasa d way turew. Meɛni zemreɣ ad awen-d-iniɣ aytmaten, ma ad nessebgen belli nessaweḍ, nejmeɛ-d akk les signatures-agi, ass-nni ad awen-d-siɣerteɣ. Asmi ad d-ffɣen watmaten-agi-nneɣ, zemreɣ ad awen-d-siɣerteɣ toute la journée. Semmeḥ-iyi a tamusni, d le collectif i m-d-idumundin tiɣratin, ah? Fadila? Ah, tenna-d isem. Ah, d le collectif i m-d-idumundin tiɣratin. Nekkini ɛawdeɣ-d kan amessage-nni. Ulac ugur. Ah, ulac ugur, ulac ugur. Atan de toute façon. Ɣer les messages-is ad twali. Ok. De toute façon, mačči d ugur, ki wen-d-nniɣ, ad d-siɣerteɣ ass-nni ad nessiweḍ les signatures-agi, ad awen-d-siɣerteɣ sans aucun problème, s lferḥ d ameqqran ad awen-d-siɣerteɣ, mais ass-nni ad d-ffɣen watmaten-agi-nneɣ d tiyessetmatin-agi-nneɣ, ad twali tasa d way turew, ass-nni ad awen-d-siɣerteɣ, mačči une fois, mačči deux fois, mais hwa-yawen toute la journée ad awen-d-siɣerteɣ. Xaṭer ass-a n wussan, ur ḥulfaɣ ara i la force-nni. Ccɣel am akken, amek ara m-d-iniɣ tura, teẓriḍ amek, ẓriɣ amek ara m-d-sfehmeɣ, ccɣel ul-iw yettwajreḥ, yettwajreḥ mliḥ, mačči kan axaṭer ma twaliḍ akk acu i d-iḍerrun di tmetti taqbaylit, ma twaliḍ akk acu iḍerrun deg watmaten-agi-nneɣ, ma twaliḍ akk d acu iḍerrun, mačči d lḥaǧa yessefraḥen. Ṣafi, nekkini ssarameɣ, au moins, au moins, ad akin ddeqs, ad sakin wiyaḍ, i wakken ad nessiweḍ s iswi-agi-nneɣ, ad d-nejmeɛ les pétitions-agi, ad neqdec akken nniḍen, ad d-nessufeɣ atmaten-agi-nneɣ, umbeɛd tagi tlelli d ayen ibanen. Axaṭer tagi, izerf-agi ad nettnadi akka ad t-yesɛu umdan, ad yili umdan d ilelli, ad yizmir ad d-ikfu imeslayen. Illa yakk deg umaḍal merra, mais di tmurt n Leqbayel ur t-nesɛi ara, ur nettwaḥsab ara d imdanen. Ṣafi, ssurfet-iyi ass-agi ur zmireɣ ara, mais ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt a Tamusni, déjà imeslayen-agi kan xir teɣratin, tanemmirt. Tanemmirt-nwen. Nuɣal-d. Azul fell-awen tikkelt nniḍen. Ad d-terveniɣ, ad ǧǧeɣ akken ad ṣubbeɣ, ad ǧǧeɣ amkan. Déjà bɣiɣ ad d-steqsiɣ dagi, ma yella wa ɣ-d-iripundin deg widak i yeẓran. La pétition, ayen yeɛnan la pétition-agi ma ad nehder fell-as, donc d ayen yeɛnan inekrafen-agi kan n tmurt taqbaylit i iruḥen di lbaṭel, vu que nwala irkelli di lbaṭel i ruḥen. La pétition-agi melmi i d-teffeɣ? Melmi tkemmaṣ tleḥḥu, i d-teffeɣ, yeɛni ar yemdanen sur le terrain, akken ad tt-stenyin? Acḥal tesɛa, ssmana? Ma yella wi izemren ad Apache, nekkini, Apache, ma tesleḍ-iyi-d, nekkini walaɣ la pétition-agi le 14 juin, ma tsellem-iyi-d, ay la conférence-nni i ɛelmeɣ s la pétition. Xedmen-d akkagi, voilà, après tin n Marikan, wellah ma ẓriɣ. Donc, ad neṭṭef le 14 juin, ad neṭṭef le 15 juin, mi d-teffeɣ la pétition-agi. Attan, ma ibarek Rebbi, attan qrib ad tuɣal s tadist. Kecmeɣ ɣur-s, beɛd, akka d-nniɣ ur ẓriɣ ara, kecmeɣ ɣur-s, ufiɣ 162 n yemdanen i yestenyan. Mmektaɣ-d direct asmi d-ibedd rebbaɛin ar lbuṭ, mi d-smerni isendyaq-nni, yenna-yas waqila d tameṭṭut-iw ur tbuṭ ara fell-i. Donc, ad d-zziɣ akk ar ɣur-wen, wigi ttwaddu, xaṭer akken kan ad d-nmeslay, Iqbayliyen ḥwaǧen awezzu lɛali. Yak, vraiment, il faut le secouer. Axaṭer iɛedda-d yiwen dagi, Bessaïd Sgelli, yenna-k llan widak, les je-m'en-foutistes, les je-m'en-foutistes, ilaq ad t-id-teṭṭfeḍ si la nuque-ines, ad t-tḥerkeḍ, ad tḥerkeḍ imuxen-ines. D acu yellan daxel, wakken ad yeɛqel timsal amek llant. Walaɣ dagi aṭas, kra n yemdanen di les commentaires-nwen, donc, yiwen ad tekkatem deg wiyaḍ, wa d le président umussu, wa d myal yiwen d acu-t, au lieu que ad truḥeḍ ad testenyiḍ. Parce que ɛni n watmaten-ik, wigi d atmaten-ik, d yessetma-k, kuli i yellan di leḥbus, tessneḍ ixef-ik, twalaḍ la vérité. Twalam akk la vérité, twalam akk d acu yellan. Twalam irkelli amek arbaɛ-agi, amek i kecmen ar lḥebs di baṭel. Condamné à mort, tessusmeḍ fell-as. Twalaḍ un condamné à mort di lbaṭel, twalaḍ tidet zdat wallen-ik akka, twalaḍ-tt a ddin n Rebbi Muḥemmed s wallen-ik, i twalaḍ tidet. Twalaḍ-tt s wallen-ik, tessusmeḍ. Alors là, Amira Meqnac, neɣ Wafiya, neɣ wigi axir ad tettazim fell-asen. Wigi d ayen twalam s wallen-nwen. 162 i yellan. Nekkini aql-i rniɣ-d wis 163. Akken ur s-qqarem ara yesgiddeb, la, 163 aql-i rniɣ-d ar ɣur-s. La pétition, muqel kan ad twaliḍ acu i sɛan l'opportunité d tameqqrant. Ad d-tefkeḍ, tzemreḍ ad tɛawneḍ. Amek ara tɛawneḍ? Tɛawen s la signature-inek, ur d-ttak la di tedrimt-ik, ur d-ttak la di lweqt-ik, ur d-ttak rien du tout. Ur tebɣiḍ ara ad d-iban yisem-ik, ur d-ittban ara yisem-ik. Tu coches une case, ur d-ittban ara yisem-ik. Wacu ara d-ibanen? Tella une certaine contribution, ma tebɣiḍ ad contribuer, c'est une somme de 6 euros. Ihwa-yak. Coche-itt, contribuer 6 euros, contribuer s 1000, s 25, s 10, wayen tebɣiḍ. Ulac wi k-iḥerṣen. Mais, ma akken i d-heddreɣ, nekkini ma ttmeslayeɣ, qqaren-iyi-d a weddi keččini ay amdan, t'es trop pessimiste. Je suis pas trop pessimiste du présent. Je dis la vérité de ce que je vois. Je dis la vérité de mon analyse. Mi ara ttwaliɣ d acu ara yeḍrun, amek ara teddunt temsal, mačči daxel la classe i nella di tyatin id-neɣ n yemdanen. A 13 melyun d aqbayli. I tɛemdem akk i lbaṭel. Tebɣam akk annect-agi. Umbeɛd ad d-taweḍ ar dagi di les commentaires turiḍ-as keččini a Cerise, au lieu de vider ton sac à dire des trucs minables dagi, ruḥ déjà stenyi, parce que j'en suis sûr, yiwen am keččini t'as pas signé. Yiwen am keččini u yerna wayaɣ tenniḍ-as dagi, je suis proche des familles des prisonniers-agi. Donc, au lieu de parler de ça, de mettre, nekkni ad nessiyi ad d-nsemyay ibawen i yellan ɣef lluḥan i d-nejmeɛ akken ad nqabel ccetwa, ma d kunwi ad ternum ad ten-tferriqem. Imdanen am kunwi, de toute façon, yiwen am nekkini, je vous parle pas, je vous considère pas, ur wen-ttakeɣ ara leqder ur agram. Umbeɛd win iḥussen i yiman-is d aqbayli, hatan d la pétition, d rien du tout, d rien. Alors, ad wen-d-qqareɣ, ay atmaten, yaq neqbel belli aql-aɣ di leɣriq. Yaq neqbel, c'est les échecs-nneɣ. Donc, ma yella on a mal travaillé, peut-être qu'on doit trouver d'autres solutions pour travailler encore mieux sur le terrain. Ah, sinon, aql-aɣ daxel ucekkar iqqerṣen, nɛelleq nruḥ. Awal ar ɣur-wen, tanemmirt-nwen, u akka i ttmeslayeɣ nekkini, mačči d iqbeḥ i qebḥeɣ, d tagi d la nature-inu. Ǧǧiɣ-awen talwit. Tanemmirt-ik a Pacha, ad nṣubb weltma-tneɣ Tamuɛalji, maɛlic ad ṭṭfeɣ le relais ulac ɣur-i. Tanemmirt a Pacha, ayen akka d-tenniḍ. Azul fell-ak a gma-tneɣ Lyas i d-ileḥqen, gma-tneɣ L'Insoumis, gma-tneɣ Ɣilas, Cœur de Lion, Leblazi. Azul fell-ak, nekkini bɣa, Ǧamal, bɣa ad ken-id-steqsiɣ, anda tella la Mi yekfa awal, mi yekfa awal a gma, yettɛedda awal, ma ulac ɣur-k. Bien sûr. Ma tḍaqeḍ ara, ma tḍaqeḍ, sɛeddi-d awal-ik a gma. Azul fell-awen. Non, non, c'est juste une question. Sɛeddi ameslay, tura i d-leḥqeɣ. Sɛeddi kan ameslay, ulac ɣur-k a Ɣilas, ad sɛeddi awal, pas de problème. Nɛawed kan ansuf yes-wen. Tanemmirt-inek a Ǧamal, ansuf yes-k ula kečč a gma. Nekkini bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef la pétition-agi, anida, amek nezmer ad nsinyi, parce que nekkini j'ai pas signé encore. Tura ak-tt-in-partageɣ di WhatsApp a gma. Tura ak-tt-in-partageɣ, sɛiɣ numéro-ik, sɛiɣ numéro-ik, ak-tt-in-partageɣ. Ouais, y a pas de souci. D'accord. Merci a Ǧamal. Sɛeddit awal ihi, fket-as awal i Awi-d kan, awi-d kan win yessnen. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ ciṭṭaḥ n wawal weltma-tneɣ Tamusni, ɛla kulli ḥal, bien près. Temsal-d, d imsayen d tamemt. Weltma-tneɣ mi d-tenna 5 neɣ 6000 signatures, akka i t-id-yenna weltma, au moins 5 neɣ 6000 signatures. Ufan ad leḥqent 12 millions ma kan d-nniḍ a weltma. C'est mon souhait. Mais nekkini un défi, au moins 6000 signatures. Ma nelḥeq ar 12 millions, ihu, aql-aneɣ nɛedda akkin. Malheureusement, ma kan d-yenna Pachi, nekk fehmeɣ Pachi mi d-yesteqsa acḥal-agi seg imi tella la pétition-agi dagi, nekk fehmeɣ anda ileḥḥu. Qrib ccehr-agi, 163 signatures. Ça fait mal au cœur, neɣ xaṭi? Ad wen-d-iniɣ, c'est à vous de penser, aytmaten. La signature ta, SOS Kabylie, atan. Win ur yessin ara ad isenyi, yeshel, ad itbeɛ kan les directives. Win yesɛan la cam scan, ad iskani juste tagi, ad isenyi. Alors, vous n'êtes pas obligé, win yuggaden ad xellṣen, vous n'êtes pas obligé de payer. Vous pouvez aussi partager. Acu awen-d-iniɣ, aytmaten, yessetma, nekk ur ẓriɣ ara. Axir ad ḥebseɣ kan dagi awal. Awen-d-iniɣ aḥuddu aḥennu fell-awen, ad ken-tḥerz teqbaylit. Ur tettut ara kan atmaten-nwen, am akken tinna la dernière fois, ad jebdeɣ iman-iw, ur ttjerriɣ ara, bon, weltma-tneɣ taṣub, je suis obligé ad tt-id-remplacer, ur ttaǧǧaɣ ara weltma-tneɣ weḥd-s. Aḥuddu aḥennu fell-awen. Ẓer waqil d Lyas i d-yulin d amezwaru. Azul Lyas, neɣ? Wa Lyas. Azul akk fell-awen. Azul fell-awen. Azul fell-awen a Ǧamal, azul akk fell-awen. Wa Lyas, ma tesɛiḍ ikellilen, on peut attendre, on peut passer la parole à Lyas. Ma tesɛiḍ ikellilen, ad nesɛeddi la parole. Justement, ouais. Justement, y a pas de souci. Ouais. Sliɣ, justement, y a pas de problème, a gma Lyas, ad nesɛeddi awal, couper kan amikru-inek a gma, non, comme il y a pas de souci. Lansuma, azul, a gma Ɣilas, ansuf yes-k une deuxième fois. Ad t-nwali ɣur-k a gma Ɣilas. Azul akk fell-awen, azul fell-awen. Tanemmirt akk, tanemmirt-nwen akk, tanemmirt-nwent. Ay agad i yettilin yal lexmis akka di ttiɛad. Ad wen-d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Mes profondes pensées ad ruḥent ar twaculin ineḥbas, tiyemmatin-nsen. Yella yiwen umeddakel-iw, ata dagi, isem-is Fiḥel Awal, yenna-yi-d siweḍ tiɣri-inu i twaculin akked tyemmatin ineḥbas. Donc, ay atmaten, akken i ttwaliɣ, tagi d tamsalt n nnif. Qqaren-as win ur nesɛi nnif, ad tt-id-tegri temɛayɛit. Ma d agella ur d-nbedd ara tayet ar tayet di teswiɛin icuban tigi, ulayɣer ara nsemmi tagmat. Ilaq ad nessiwel i yal d aqbayli, i yal taqbaylit. Lbaṭel iɛedda tilas, tiyita tewweḍ ar yiɣes. Ay tsurfem, walaɣ akken yiwet n tɣawsa ussan-agi, iḍelli d wass-a, Leqbayel-nneɣ ttruḥun ar Uɣilizani i wakken ad d-fesren iceṭṭiḍen-nsen. Yenna-yas ad yexlu Rebbi axxam-iw, iɛmer ixxamen n wiyaḍ. Ayɣer ur d-ttasen ara ar le collectif de Larebɛa? Amek akkagi? Ad ruḥeɣ ar Uɣilizani, ar Waɛrab, i wakken ad nnaɣeɣ d gma, ad mageɣ d tacmat. Tagi mačči d tirrugza. Nettmuddu aɛekkaz i win ara ɣ-yewten. Teffeɣ lbaḍna-nneɣ. Ay atmaten, ilaq ad d-kkren yirgazen akked tlawin ara d-yerren aman ar tregwa. D lawan. Nekkini ay atmaten, les signatures, aql-iyi di tmurt, ad stenyiɣ s 10 iḍudan. Ma d agella bɣan ad yi-ṭṭfen, aql-in wejdeɣ ad rnuɣ ar watmaten-iw. Tanemmirt a gma Ǧamal, awal-iw ar da, ad wen-ǧǧeɣ ameslay. Tanemmirt a gma Ɣilas. Waqila d gma-tneɣ Cœur de Lion tura, non? Wa Cœur de Lion. Wa gma. Wa Cœur de Lion, twalaḍ, anwa i d-iwwin afurgu n livraison i d-iwwin iḥbuben akked zzit? Atan dadda-tneɣ Ɣilas, dadda-k Ɣilas i t-id-iceggɛen, ata si tmurt, si Bgayet, leḥqayen tura, bah oui. Atan ass-agi ad teẓreḍ, ata afurgu i d-ileḥqen tura, la rue piétonne akken akk illa, on était 13 personnes, argazen, tilawin, Leqbayel. Atan, tanemmirt-inek a gma Ɣilas. Tanemmirt-inek. Tanemmirt-inek. Livraison à domicile. Wallah. Ad nruḥ ɣur-k a gma. Y a pas de quoi. Donc, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, j'aimerais bien ad telḥu. Parce que ayen akken i d-yenna Patchi, Lina, franchement, nekk ḥemmleɣ Patchi parce que d yiwen n lɛebd i d-yeqqar les vérités. Yeqqar-d les vérités, xaṭer ayɣer? C'est vrai, depuis le 14, normalement, depuis le 14, ilaq ad teṭṭerḍeq. Ilaq ad yeṭṭerḍeq akk au compteur, normalement. Normalement, aql-aɣ les 12 millions, xaṭer nekkini déjà. I sɛiɣ kan d imeddukal, d tmeddukal i sɛiɣ nekkini déjà, a Dali. Ur zmiren ara, yeɛni, Leqbayel, amer ar ccḍeḥ d winat isem-is, amer ar winat isem-is ar Zénith, y a pas de problème, ah. Ɛad dinna ččaččarent, y a pas de problème, xaṭer ulac la douane, ulac rien du tout. Comme si la pétition pour imeḥbas iruḥen di lbaṭel. Tana d arrac iruḥen msakit di lbaṭel. Amer la kra xedmen, ad sen-nini, bien sûr, ur nettɛawan ara lɛebd i ixedmen. Mais atan le problème, ruḥen di lbaṭel warrac-agi. Tura ma ɛemmden Leqbayel. I lḥukuma-agi, kra n win yettaggaden ddel, yiwwas ad t-id-yas wass-is. Yiwwas, yiwwas. Yiwwas kan ad t-id-yas wass-is, xaṭer nek. Ur nɛerf wagi am lmut ay atmaten. Azekka fell-ak, azekka fell-i. Wagi ccɣel lmut. Parce que ça va tourner. Parce que je sais bien, ad d-taweḍ akk, chaque aqerru Iqbayel ad d-lḥeq ar ɣur-s. Donc, ass-agi, anda i ilaq ad banen Leqbayel. Au moins, ad d-nini tettaggadem. Lɛibad yettaggaden. Ay la signature, acu ad tagadeḍ di la signature, ma tsenyaḍ. Ayak deg ma kan ad tessufɣeḍ di lḥebs. Mačči d aberrani. Wala a sidi, amer ad msenɣaɣ timegraḍ d gma, d ar t-id-ssufɣeɣ di lḥebs, c'est un problème, ḥeqq Rebbi, ar des fois, nekkini ad ttweḥḥideɣ d Rebbi di lɛibad am wigini. Xaṭer d lɛib. Nelḥeq ar yiwet n tegnit, ar yiwet n tegnit, ad sen-tessiwleḍ ar Zenith, ad d-azzlen akk merra, xaṭer d ccḍeḥ werdiḥ. Attan din akk ticraktin dinna, wa tt-ittan di wa. Ah, dinna y a pas de problème. Le dragage, wihin, tagi, wigi furen, wigi, mani ɛad newwi-d iman-nneɣ, newwi-d. Ad truḥeḍ ad tɛiwneḍ. Nnif. Ih, nnif, ddin n Rebbi, nnif, nnif. Ciṭuḥ n nnif. Ciṭuḥ n ṣṣwab, maḍi, maḍi. Leɛtab ur t-id-nettader, am akken sin Lwennas. Ciṭuḥ n nnif kan akkagi, akka, ad t-id-yali yiwen nnif, ad iruḥ am wa ad yestenyi. Ah, c'est un devoir. C'est un devoir, ad nẓer, pourquoi pas. Pourquoi pas les signatures-agi, ad nẓer ma ara d-awit, pourquoi pas. D lḥaǧa lɛali. Ɛawen ad gma-k, ɛawen gma-k, ɛawen gma-k. Mačči am akken i d-yenna Dda Ɣilas Lina, yuli-d uɣerda n les égouts, ar winat isem-is tura, ar winat isem-is, ar Waɛrab, xedmen live, ad regmat, ad regmen Ferḥat, ad regmen, a wigi mani ak d-wwin ara iman-nsen. A wigi mani ak d-ssinen ara i ccɣel-agi ssnen. Par contre, bac ad ɛawnen atmaten-nsen, jamais de la vie. C'est-à-dire, lhemm n win mi d-yuɣ tawwurt. Akka i s-qqaren zik Leqbayel, qqaren-ak lhemm n win mi d-yuɣ tawwurt. Alors que arrac-agi larebɛa, ad ten-id-nessufeɣ, ça passe ou ça casse. Ad ffɣen, yerna ad ffɣen. Bṛebbi u neɣ bla Ṛebbi. Ḥaca tuffɣa ara ffɣen. Xaṭer amer yelli Ṛebbi, xaṭer nekk ur ttamneɣ ara akk s Ṛebbi, xaṭer amer yelli d ṣṣeḥ. Aṭas-agi i ten-irẓa leḥkem amesbaṭli-agi. Neɣ ma kan teqqar jida iɛessasen, amer existin d ṣṣeḥ iɛessasen-agi. Ṣafi aṭas-agi ferrqen tamurt-ina. Ulac. D lbaṭel kan. Lbaṭel yebdel leɛlam-is. Donc ass-agi d nekkni i izemren ad tt-id-nessukkes. D aqbayli i izemren ad d-issukkes gma-s. Deg imi tlafsa, d nekkni kan. Nekkini awal-iw ar dagi ay atmaten, axaṭer nekkini skuffureɣ, yettali-d Ṛebbi-w, donc fiɛel ma rniɣ-d, ad d-rnuɣ ad sxeṣreɣ. Tanemmirt-ik, i lehdur-nnek, akken sur ma Kabylie, ssneɣ qu'on se connaît en personne, ẓriɣ s wurrif i tettmeslayeḍ s zzɛaf, s aɣrib yettawin ar kulli n lɣiḍ, nettmeslay s zzɛaf, llan wigad as-yinin diri-t, neɣ s lɣiḍ, s lɣiḍ i tettmeslayeḍ, fehmeɣ-k-id, on est dans le même cas, a gma-inu, t'inquiète pas. Aql-i gar watmaten, gar yessetma-k. Ẓer, uma nesɛeddi Ḥedduc, kečč akka tejrem Ḥedduc akked Tmura, Tamura tḥeccay-itt Tiziri. Twala, wagi deg akken ma nella di lgaz, on se connaît tous en vrai, tout ce que ce soit, tarwit-nni tura ad d-uɣaleɣ. Ccɣel tdichargé-d. Tanemmirt. Oui, a Mass Ǧamal, nekk, tanemmirt, nekk bɣiɣ ad d-rnuɣ toujours tiɣri i wid yellan s wadda, d akken ur kan d axxam n lǧanaza Ḥedduc, ma d tiɣra ad d-nini, maɛlic. D axxam, oui, d axxam n leḥzen, mazal-iten ḥeznen, acu teǧǧayeḍ, 38 condamnés à mort di leḥbas. Axxam n lǧanaza, isemma d axxam n lǧanaza, d tiɣratin n lisaɣ, am akka d-tenna weltma-tneɣ, tenna-yak ur zmireɣ ara ad sseɣrirteɣ. Ilaq lferḥ i wakken ad nesseɣriret, évidemment, tesɛa lḥeqq. Mazal-aɣ di lǧanaza, ḥala ma ffɣen-d imeḥbas-nneɣ, ḥala ma ffɣen-d akk imeḥbas-nneɣ, yekkes lxuf deg Iqbayliyen yellan di tmurt s umata. Nekkini ad d-rnuɣ ad sɛeddiɣ tiɣri i wid yellan akka ttwalin-aɣ-d, ttxil-wet, ilaq ad tabunim srid-agi, xedmen-d tikkelt i ddurt, le collectif Larebɛa n At Yiraten, ilaq ad ten-nessutuni, ad nabunit, wa necfut d akken mkul lexmis, mkul ddurt i lweqt-agi, ɣef 8 ibeddu srid. Wetma-tneɣ-agi d-ixedmen srid, ur tezmir ara ad d-temmeslay, tettkupi amikru, aql-aɣ nekkni, tasusmi-nsen, aql-aɣ nekkni ara yezwiren, wakken ad asen-nekkes tugdi, ad asen-d-nesnerni asirem. Ma d la pétition, win yessinen ara la pétition, la snat les pétitions. Tagi i d-affici akkagi, wetma-tneɣ, le collectif n At Yiraten, win yessinen ara ad iṭapi sur Google. Ayen akka, le lien-agi n swadda, HTTP, voilà, ad tarum akka, ad d-teɣlim di la pétition-agi n Marikan. La confirmation toujours di l'email. Ma ur tconfirmim ara di l'email, ur tettɛedday ara la pétition. Tzemrem ad tezzuzrem da, wen-d-ifk ad tespartajim, ad tesɣumem ismawen-nwen. La pétition nniḍen yellan di Fransa, ur ẓriɣ ara anwa i tt-yesɛan dagi. Tinagi, tagi n Fransa, tewweḍ 1200 et quelques, atta di le profil-inu. Ad truḥem ar le profil-agi-inu, ur d-nniɣ ara abunit ar ɣur-i, non, ur ttnadiɣ ara nekk ad abuniɣ s weɛrur imeḥbas-nneɣ. Ruḥet kan ar le lien-agi, soutenit imeḥbas-nneɣ, mačči d la page-inu. Xedmeɣ tavidyut, sfehmeɣ-d akk lecɣal-agi, tewweḍ armi d 7000 vues, walaɣ drus i wwiḍen ara, nniɣ-as ṣafi dir la vidéo-agi-inu, ur tessaweḍ ara. Ala awufan akk wid ixeddmen sridet, ad xedmen un appel, une petite vidéo, ad tt-nezzuzer i wakken ad slen medden. Pačči, pačči i iqeddcen, i ixeddmen sridet ur yesli ara. Ilaq ad nessiweḍ tiɣri-nneɣ, ur nettlummut ara imdanen. Ma yella ḥaya 1200 i yestenyan, neɣ 70 i yestenyan, ad nlummet iman-nneɣ acuɣer i neqdi tectarak-agi, acuɣer wigi ixeddmen akk sridet, acuɣer ur d-xdimen ara tavidyut, i wakken ad slen akk Leqbayel, ahat nekk ur ten-njiɛeɣ ara, ur ssawḍeɣ ara awal ara yessawḍen ar wulawen-nsen, ahat llan wid yettmeslayen mgal-inu, xir-inu, i wakken ahat ad yeḥnen Uqbayli, ad yestenyi, i wakken ahat ur yettagad ara, ilaq ad d-yessefhem yiwen, je sais pas, un psychologue neɣ d aḥeddad n wawal, i wakken ad ssiwḍeɣ tiɣri umeḥbus i wakken ad stenyin. Nekkini tagi, d'ailleurs, ahat i d-hedreɣ ɣef yiman-iw. Tagi akkagi n Marikan, ur zmireɣ ara ad stenyiɣ, ad d-ufiɣ ara le lien-ines. Bac i d-tiniḍ, le compte-agi ad t-ḥefḍeɣ par cœur, neɣ ad skaniɣ le code barre, ilaqen-iyi sin les téléphones. Ur sɛiɣ ara sin les téléphones. Win yesɛan sin les téléphones, il peut. Mais mi ara ɣ-d-mlem le lien n Marikan, jmeɛ liman ad t-id-nudaɣ ma ufiɣ-t-id. Stenyaɣ kan tagi n Fransa, ufiɣ-tt-id, stenyaɣ-tt, xedmeɣ-tt i wakken ad tt-mleɣ i yimdanen amek ara stenyin. Awufan le lien-agi kan t-id-afeɣ, tura yukan sɛiɣ un deuxième téléphone, zemreɣ ad stenyiɣ. Ulac, mačči akk medden sɛan deux téléphones. Alors nekk ad sfehmeɣ. Win yellan akka tura, win yellan akka tura, ad iwali le lien-agi n swadda, ad yestenyi, ad ikonfirmi toujours di l'email. Ad ttɛawadeɣ awal-agi. Ma tkonfirmiḍ ara l'email de confirmation, am akken ur testenyaḍ ara. Aṭas ahat i ixedmen akkagi, ur ssawḍen ara. Nekk i tazwara, u tugiɣ xedmeɣ-tt deg umkan le 14 juin, tɛedda, ara ǧeɛleɣ tɛedda. Finalement, asmi rẓiɣ akk aqerru-iw, qqareɣ-as ulac isem-iw, anda-t isem-iw, anda-t isem-iw. Finalement, découvriɣ-d weḥd-i ulac wi yimyan, ilaq ziɣ ad konfirmiɣ di l'email, ur ɛlimeɣ ara. Voilà, ayetma, ilaq leqdic professionnel ad nlum qbel iman-nneɣ nekkni, lxaṭer ur nessaweḍ ara tiɣri, i wakken ad nlum ɣef yiḍ-nniḍen acuɣer ur stenyan ara. Akka i ttwaliɣ, tanemmirt-nwen. U papotot ttxil-wet, ahan walaɣ le papotage, xas i sebɛa yid-neɣ, nous sommes qualité, les qualités, papoti, papoti, nna-d amelyun. Ayaw ad nessaweḍ amelyun, axir gratuit à papoter, ayetma. Tanemmirt-nwen. Awal ɣer-wen. Wala, ma ẓer ma tselmid neɣ xaṭi. Nna Ǧamal Selmi. Ah, cwiya le temps, c'est pour ça i d-hedreɣ akka direct, Ǧamal. Surfet-iyi. Dès que tu peux intervenir, tu peux intervenir, aql-ik d axeddam a gma-inu, c'est normal. Tanemmirt-ik a Ǧamal, tanemmirt-nwen. Azul akk fell-awen, encore une deuxième fois. Effectivement, c'est vrai, gma Zellal, nekk sliɣ-ak-id, acu i twass-nni. Justement, ɣef la pétition-agi-nni, eh ben, j'ai regardé sur ton lien, je l'ai trouvé, il est vraiment facile. Il est vraiment facile. Donc, ufiɣ-tt-id, eh ben, je l'ai signé. C'est grâce à keččini, parce que nekk ur tt-ufiɣ ara anda nniḍen. Je l'ai pas trouvé ailleurs. Donc voilà, ay aytma neɣ ay yessetma, c'est vraiment, il faut, ilaq, on va faire quelque chose bac ad d-ffɣen imeḥbas-agi-nni, neɣ imekraf-agi, neɣ les otages-agi, parce que c'est des otages. Wwin-ten di lbaṭel, wwin-ten, ils ont rien fait. Donc, ay aytma, d nekkni kan i ilaqen ad nexdem quelque chose bac ad d-ffɣen. Parce que xaṭer ass-agi-nni nutni, yezmer lḥal azekka d nekkni. Donc, ay aytma, soyez humains, ilaq ad tilim vraiment humains. Aql-aɣ vraiment dans une situation au jour d'aujourd'hui critique. Tamurt taqbaylit ass-agi-nni ur tesɛi ara même pas azref ad d-tehder ɣef lḥeqq-is. Donc, ay aytma neɣ ay yessetma, d ayen yesɛan la pétition-agi-nni, wa s-tessenyem, u nessaram ad d-ffɣen imekraf-agi-nni, tamurt taqbaylit ad taweḍ ɣer lebɣi-s, ad tili indépendante. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik. Azul a Uberrac-nneɣ. Ad k-d-nesɛeddi ula gma Uberrac, atan ula ṛuḥ gma Uberrac. Tanemmirt-ik a gma Ǧamal. Effectivement, yesɛa lḥeqq ma Kabylie, parce que effectivement, ula d nekkini, c'est la vidéo-nni i yexdem, enfin, le partage-nni i yexdem Zellal, i tt-id-ufiɣ. Après tura, nekkini, je l'ai partagé même sur Facebook, tagi n Fransa, mais ad wen-id-partagiɣ tinna aussi n Marikan, y a pas de problème, tura ad tt-id-afeɣ. Bon, ad ṣubbeɣ akka ciṭuḥ, mais bac ad wen-id-iniɣ, ay aytma, ay yessetma, Larebɛa iḍelli, azekka d nekkni, neɣ azekka d kunwi, slazekka d mmi-k neɣ d yelli-k. Slazekka d mmi-k neɣ d yelli-k, non. Ar uzekka. C'est-à-dire, ma nettkemmil akkagini, ad ɣ-id-ttawin yiwen yiwen, ḥaca ma d-awin arraw-nneɣ directement ar usenduq. C'est pas la peine. Iḍelli d Larebɛa, azekka d keččini. On doit impérativement, c'est une considération individuelle. Yiwen yiwen, ilaq ad ixemmem s yiman-is. Ma yessusem, ma yeggugem ass-agi-ni, azekka ula d kečč ad tedduḍ. Ma mačči d kečč, d gma-k. Ma mačči d gma-k, d lǧar-ik, d ɛemmi-k, d mmi-s n ɛemmi-k, d gma-k. Yiwen wass, yiwen wass ad d-awin mmi-k neɣ yelli-k. On doit impérativement, tura i d lawan, tura i d lweqt. Axaṭer ass-agi-ni, ila nesɛa amussu n MAK-agi-ni, il est à l'international, mais ilaq ad s-nefk afud. Il faut aider. Mačči d amussu nettɛawan. Ad nɛawen aytmat-agi-nneɣ, neɣ yessetmatin-agi-nneɣ i yellan i lḥebs, wagi-ni, je suis désolé, hein. Nniɣ-t-id, ad t-id-qqareɣ, il n'y a pas de Kabyle ignorant. Il n'y a pas de Kabyle innocent. Ass-agi-ni aqbayli, il est soit pour la cause, la noble cause, la juste cause, neɣ il est coupable. Coupable, complice, n yidammen-nni, Larebɛa n At Yiraten i ineɣzen. Il est coupable et complice deg wayen i iɛeddan akk fell-aneɣ, ur ttadreɣ ara 2001, ur ttadreɣ ara Dda Lwennas, ur ttadreɣ ara akk widak i yemmuten. C'est pas la peine, ad nettɛawad, d'accord? Ur nettɛawad ara i yiɣes, ad t-id-nsubb. Teẓram akk ayen i iɛeddan fell-aneɣ. Ass-agi-ni, taqsiṭ-agi-ni, teɣleb akk tiyiḍ. Ce sont des innocents. Tiyemmatin, tilawin, arraw-nsen, neɣ aytmaten-nsen, neɣ tiyesmatin-nsen, ttrunt. Ar ass-agi ttrunt. Am tidak i yettrun i 2001, ar ass-agi-ni ttrunt. Tiyemmatin ttrunt arraw-nsent. Ur nezmir ad nsemmeḥ deg wannect-agi-ni, ay aytma. Win i iqeblen ad isemmeḥ deg wannect-agi-ni, c'est que ur d-yeclig ara deg-k. Aqbayli i yugin ass-agi ad isini la pétition-agi-ni, azekka, azekka, azekka ad isemmeḥ deg-k. Azekka ad isemmeḥ deg gma-s, ad isemmeḥ i weltma-s, ad isemmeḥ i tmurt-is, ismeḥ i kullec winna. Il faut impérativement signer, mačči kan yiwet, hein, il faut les signer les deux. On ne peut pas pardonner. Ur nezmir ad nsemmeḥ, ulac ssmaḥ, ulac. Idammen-nni i ineɣzen i 63 ar ass-agi-nni ur kkawen ara ay aytma. Ur kkawen ara. Ar ass-agi-nni llant tyemmatin i yettrunt arraw-nsent. Ass-agi-nni ǧǧan-d dderya d igerdan i yettrun baba-tsen. On ne peut pas pardonner. Axaṭer win i isemḥen deg wannect-agi-nni, isemmeḥ i nnif-is, isemmeḥ i gma-s, isemmeḥ deg uxxam-is, isemmeḥ deg wakal-is, isemmeḥ i nnif-is. Smeḥt-iyi ma ɛeṭṭleɣ-d, awal ɣur-wen. Nekki tura ṣubbeɣ parce que ssaɛa-inu, mais fkiɣ-ak-id awal a Zellal, je vais partager aussi la pétition américaine, ad tt-partager i le profil-inu Facebook, Uzul Ubarac. D ayen i d-ketben dagini, ad qqimeɣ akkagi ciṭuḥ bac ad t-id-ketbem, mais ad t-id-partager i Facebook-inu. Awal ɣur-wen. Tanemmirt-ik a gma Ḥsen. Ttḥemmileɣ-k a gma Ḥsen, parce que c'est là que t'es quelqu'un d'honnête et de correct. Par rapport à certains, ils viennent juste soigner leur image. Si tu es honnête et correct. Ḥemmleɣ ad k-sleɣ, xaṭer nekk teqqareḍ i nekkni d tidet. D ayen txeddmeḍ i d-teqqareḍ. Llan kra ḥekkun-aneɣ-d timucuha, ǧeɛlen-nwen nekkni nusa-d si Tiṭṭawin n Aẓar si d-nusa. Dimi ḥemmleɣ ad k-sleɣ a gma Ḥsen. Azul Ubarac, pardon. Ma ulac uɣilif, il s'appelle Ḥsen, il est où le problème? Tanemmirt-inek a gma. Ad nɛeddi ar gma-tneɣ Basta. Ẓer ma yestufa Basta, yiwen yettnaɣ lbis di Paris, wayeḍ ṭaksi di Paris. Ẓer wi yestufan deg-wen. D'intervenir. Uqbel ad iɛeddi Basta, sɛiɣ diɣ tiɣri, toujours un appel. Bien sûr, un appel, Ḥedduc, gérer live, Ḥedduc, bien sûr, suref-iyi, suref-iyi, dayen. Non, ula ad t-njir akken ma nella akk, tanemmirt tameqqrant akk wid i d-yulin, vraiment, c'est magnifique, ulac win igezmen awal i wayeḍ, ulac win izeɛfen wayeḍ, voilà, concentré toujours ɣef imeḥbas-nneɣ, mais ad sɛeddiɣ nekkini juste une petite remarque, nniɣ-as-id yakan i wetma-tneɣ i ixeddmen le collectif Larebɛa n At Yiraten, xaṭer nekk akken ssneɣ, muqel acḥal n les j'aime i nesɛa, 94 000 j'aime, deg wacḥal yid-neɣ, 61 personnes, il y a un problème. Le seul problème, je le dis, je le redis, a weltma, uqbel ad txedmeḍ srid, xaṭer weḥd-i nekkini ad awiɣ 60 personnes. Acḥal deg wacḥal yid-neɣ, Lyas ixeddem les lives, Mass Ǧamal ixeddem les lives, Uzul ixeddem les lives, aṭas n wid i d-yulin xedmen les lives, asen-iniɣ tanemmirt-nwen d tameqqrant, mais il le faut, uqbel, nekkni, nettat ilaq ad texdem le mise à jour uqbel ad tdimari live-ines. Ɛla xaṭer nekkni ttsinyaline-aɣ les signalements. Alors, ay atmaten, même wid d-yettalin. Suref-iyi a gma, ur k-ttliɣ ara. Wid d-yettalin diɣenni, ilaq ad nḥadret le compte-agi, le collectif n At Yiraten, uqbel ad d-nali diɣen nekkni, ilaq ad nexdem mise à jour i le compte-nneɣ. Ɛla xaṭer ma ur xdimeɣ ara mise à jour, ad infektiɣ le collectif-agi. C'est des infectations. Ccɣel signalin-iyi nekkini, ad d-aliɣ ɣer dagi, automatiquement infektiɣ le compte-agi n Larebɛa n At Yiraten, aussi je les infecte, ɛla xaṭer je suis signalé. Toujours ilaq ad nexdem mise à jour, ay atmaten. Plus important, le mise à jour. Nekk ad ṣubbeɣ ad d-ɛawdeɣ mise à jour, ad d-afeɣ yeddemande-iyi-d mise à jour. Mise à jour-agi, win ur t-yesɛan ara, automatiquement, ilaq ad t-yettɛawad toujours. Amek i xeddmen medden mise à jour? Ilaq ad truḥeḍ ar Play Store pour la première fois, am akken ad t-id-tessaliḍ, et automatiquement ad twaliḍ yekteb-ak-d mise à jour. Kliki-as i mise à jour, ad idewwer, ad idewwer, ad icarji, ad yuɣal d amaynut, ad yekkes akk les signalements, ad yekkes akk les virus-agi. Akka i ilaq. C'est pas normal. Nekk ad ḍelbeɣ i wetma, ma bɣa ad ɛiwed live dans 5 minutes, ad twalim acḥal ay yaweḍ. Muqel acḥal les partages ay atmaten, plus de 500 partages, plus de, qrib ad naweḍ 100 000 j'aime, aql-aɣ di 57 yid-neɣ. Nekkini, je demande ad nɛiwdet, ma yella lweqt neɣ acu, ad nɛawed tisri dagi. Ma ulac ad neqqim kan nbloki dagi, on peut pas dépasser plus de 80 à 70. Tanemmirt-nwen. Voilà, weltma-tneɣ Faḍila, txedem commentaire, ad d-tini est-ce que ad t-id-ɛawed, neɣ est-ce que ur testufa ara, d ayen yekfa srid, je sais pas, nekkini nniɣ-d awal-agi, ɛerḍet ad twalim ma tṣubb, même nekkni ad nruḥ akk, ad nwali les comptes-nneɣ, ad nwali belli nous sommes tous signalés, ilaq ad nɛiwed. On peut faire le test. Voilà, a weltma, ruḥ déjà, akkagi, tzemreḍ ad txedmeḍ ad tuɣaleḍ pause, ruḥ akka, tout de suite, ad twaliḍ est-ce que demandé de mise à jour neɣ xaṭi. Même nekkini ad xedmeɣ akkagi, ad twalim. Ad kupiɣ amikru, ad ruḥeɣ ad wen-d-rreɣ s lexbar. 2 secondes. Play Store, vous allez voir. Voilà, nekkini ur yi-d-idumund ara mise à jour. Ad d-uɣalem ass-a ad twaliḍ acu ara d-iniɣ. D'ailleurs, ahan tṭewwel, autant que tṭewwel, tdumandi-d mise à jour. Tura ad nwali d acu ara d-iniɣ. Acu ara d-tiniḍ a weltma? Un commentaire, s'il vous plaît. Est-ce que idumandi-am-d mise à jour neɣ xaṭi? Ok, il a pas demandé mise à jour. Tanemmirt. Atan Bakli gar-aneɣ, ferḥeɣ imi yella dɣa Bakli gar-aneɣ. Ansuf yes-k a Bakli. Azul fell-ak Bakli, d win ixeddmen sridat. A Bakli, ay sridat-inek ttxil-k. Xdem-d akka tavidyut, hḍer-d ɣef le collectif Larebɛa n At Yiraten, txeddem sridat yiwwas i ddurt. Yal lexmis txeddem live. Ilaq nekkni ad neḥbes akk les live-nneɣ, ad nruḥ ad nsutini le collectif Larebɛa n At Yiraten. Awal ɣur-k, ansuf yes-k ay argaz lɛali. Azul fell-ak a mon frère, lɛeslama-inek, lɛeslama-nwen. Tanemmirt daɣen mi d-tura bessif i d-uli ɣer dagi, ceggɛeɣ-d l'invitation aṭas-agi-na, ceggɛeɣ-d srid-agi-na. Srid daɣen i ttabaɛeɣ arraw n Larebɛa n At Yiraten, akken ma llan akk i t-ḥemmleɣ, Larebɛa n At Yiraten. Ama deg Mɛinṣer, njebd ar Twariɣ, njebd akk, akken ma tella tamurt n Ɛebban Remḍan, tamurt, yeɛni, yergazen. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet l'histoire, ay atmaten, ma smuzgtem-iyi-d. Yeɛni, partagez srid-agi, ay atmaten, deg leɛnaya Rebbi, wigad i yellan dagi-na, wigad, les 54, partagez, ay atmaten, ad wen-d-ḥkuɣ yiwet l'histoire. Normalement, ad tili, ad tfehmen lɛibad. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet. Ḥamas Bakli, ruḥ a gma, ḥku-yaɣ taqsiṭ-agi, ruḥ. Ad wen-tt-id-ḥkuɣ, deg wayen i d-iḍerrun, bɣiɣ ad partagen a gma Zellal. Tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, ay argaz lɛali, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d argaz d wawal daɣen, d argaz anifi, zik nwiɣ-k akken nniḍen, mi k-ssneɣ, mi ẓriɣ belli, mi walaɣ d acu i s-d-ifundiḍ, ufiɣ-k belli d mmi-s n teqbaylit d aḥrari, Allah ibarek. Partagez l'histoire, ay atmaten. Tanemmirt a Bakli, ula d kečč txuṣṣeḍ ara gma, tanemmirt, tanemmirt-inek, Dda Lwennas anda yella uqbayli, ad t-neqqes, ad t-nesseḥḍar. Voilà, tanemmirt-ik. Nniɣ-awen, amek i s-qqaren ay atmaten, yella yiwen uɣerda. D aɣerda. Yella yiwen uɣerda, iwala bab n uxxam-nni, anda i yettidir akken uɣerda-nni, anda i yettɛic akken, yundi-yas taxfet, yundi-yas taqellaɛt, yundi-yas ticerket. Ikker uɣerda-nni yettazzal. Yettazzal deg la ferme-nni, la ferme n ufellaḥ-nni. Iqqar-as, yemlal-d ayaziḍ amezwaru. Yenna-yas: "Ayaziḍ, ay ayaziḍ, a tayaziḍt." Yenna-yas: "Atan ufellaḥ yundi-yaɣ ticerket." Iṭall-it-id akk uyaziḍ-nni. Qu, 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 qu. Yettaḍsa fell-as. Ikemmel uɣerda-nni. Yufa-d ikerri, yufa-d izimer. Yenna-yas: "Atan bab n uxxam." Yenna-yas: "Atan yundi-yaɣ ticerket." Ixmez-d akk ikerri-nni. Ruḥ ad truḥeḍ akkin. Maɛlinac, yettazzal uɣerda-nni. Iruḥ yemmuger-d tafunast. Tisita. Yenna-yas: "A tafunast." Yenna-yas: "Atan bab n uxxam, yundi-yaɣ ticerket, yundi-yaɣ taxfet, yundi-yaɣ taqellaɛt." Tettaḍsa tfunast-nni. Tafunast. A tisita. Atan bɣan ad aɣ-d-sgen a tisita. Yettaḍsa ɣef uɣerbal. Yuɣal uɣerbal meskin désespéré, yuɣal ar tɛecciwt-is. Yuɣal ar tɣerdayt-is, yuɣal ar warraw-is. Donc, aytmaten, deg yiḍ-nni d acu i d-yeḍran? Nnan-ak, smeḥt-iyi, nnan-ak, iruḥ-d deg yiḍ-nni, yeɣli-d tesref teqlaɛt-nni, tesref texfet-nni, tesref, slan-d belli, tesla-d tmeṭṭut ufellaḥ-nni, tesla-d mi tesref ccerket-nni, mi tesref tinat-nni. Tuzzel-d. Tesɣawla, tuzzel-d ad twali, tenwa teṭṭef-d aɣerdani. Finalement, mačči d aɣerdani. Uqbel ad tecɛel, uqbel ad tecɛel llamba-ines, uqbel ad tecɛel tafilt-ines, taxfet-nni daɣen teṭṭef-d azrem, teṭṭef-d talafsa. Twalaḍ? Azrem ma tesnejɛeḍ, ad k-id-inǧeɛ. Azrem ma tḥuzaḍ, ur k-itterḥam ara. Donc, nettat tuzzel-d kan ar dinna, teddu ad tecɛel taftilt-ines, ad tecɛel tẓalamiṭ neɣ ad tecɛel, tufa, iqqes-itt-id uzrem-nni, teɣli dinna. Yusa-d bab n uxxam, wergaz n tmeṭṭut-nni, yewweḍ-d ar dinna. Azul Ɛezdin, justu, azul fell-awen. Yewweḍ-d ar dinna. Yufa-d tameṭṭut-is deg lqaɛa. Donc, yewwi-tt, yessawel i les pompiers, wwin-tt ar sbiṭar. Après, évidemment, usan-d uxxam n tmeṭṭut-nni. Yezla ayaziḍ-nni. Ixdem-as imensi. Usan-d uxxam n tmeṭṭut-is. D'accord. Après, tameṭṭut-nni tewweḍ ar l'hôpital, attan tenṭer. Ttasen-d aṭas n lɛibad ar ɣur-s, ulac d acu ara yexdem ufellaḥ-nni. Donc, yezla ikerri-nni. Yezla ikerri-nni, ttawḍen-d lɛibad, ttaruḥen-d lɛibad ar ɣur-s, ttawin-as-d lxir. Voilà, ixeddem-asen imekli, imensi. Ad tkemmel tmeṭṭut-nni temmut, axaṭer ur ẓrin ara d acu-tt tlafsa-nni. Tsenser truḥ, ur ẓrin ara d acu-tt la couleur-ines, ur ẓrin ara d acu-tt tmurt-ines, la couleur-ines, ur ẓrin ara d acu-tt ssem-nni, tkemmel tmeṭṭut-nni truḥ, temmut. Azna tafunast-nni d lǧanaza n tmeṭṭut-ines. Donc, l'histoire-agi, aytmaten, ur ttaḍsat ara. Ur ttaḍsat ara, ur ttaḍsat ara. Ur ttaḍsat ara ɣef wayen i s-d-iḍran i gma-tneɣ Zellal, neɣ ɣef wayen i s-d-iḍran i Behlul Ciku, neɣ i s-d-iḍran i collectif, neɣ i wigad-nneɣ n Larebɛa At Yiraten i yellan di lḥebs. Ur ttaḍsat ara. Azekka ad d-terzu alma d ɣur-wen. Ma tzemreḍ ad tefruḍ tamsalt, fru-tt. Sinon, ur ttaḍsa ara ay Aqbayli. D ixef-ik, di leɛnaya-k, ad iṛḥem Ṛebbi lwaldin-ik. Ur ttaḍsa ara ɣef gma-k. Ma tzemreḍ ad tefruḍ, ma tzemreḍ ad d-tegreḍ wis tlata lxir, kcem-d wis tlata lxir. Ma tzemreḍ ad d-tiniḍ awal n ṣṣwab, ini-t-id. Sinon, ur ttaḍsa ara ɣef atmaten-ik. Axaṭer azekka, tadyant-agi ad ak-d-teḍru, ass-agi teḍsiḍ fell-asen, ass-agi tjebdeḍ iman-ik, ass-agi thedreḍ fell-asen, aḥeqq Rebbi. Uqsimu billah s taɛrabt, uqsimu billah s wagi nettamen akka ad ak-d-teḍru azekka. Ad d-galeɣ s Yillu, ad d-galeɣ s Rebbi lɛalamin, ad d-galeɣ s teqbaylit, ad d-galeɣ s zzawiyat i nesɛa, ad d-galeɣ s yeqbayliyen i nesɛa, ad d-galeɣ s wanẓar, ad d-galeɣ s Sidi Lmufaq, ad d-galeɣ s Sidi Lḥaǧ Ɛelma, ad d-galeɣ s Behlul Uɛaṣem, ad d-galeɣ s yemma Guraya, ad d-galeɣ s gma Agawa, ad d-galeɣ akk s-sen. Wellah, ad awen-d-teḍru. Ur yeɛqil baba-s mmi-s. Ma tfehmem a Leqbayel. Taqsiṭ-agi uɣerday ur d-ḥkiɣ akka, ḥkiɣ-awen-tt-id i kunwi, axaṭer d arraw n tfamilt. Awal-iw ar dagi-nni, tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, ssarameɣ ad tgerrzem. Taqsiṭ yesɛan azal d ameqqran. Azul, Alas, azul. Ǧǧan-t-id, nnan-ak ur kkat a gma ineṭṭeḍ, ttaweḍ d gma-k, yiwwas ad k-yaɣ wayagi. Sat Musa, azul, azul a imeɣnas. Azul a gma Zlal, azul akk wilan dayi, surtout gma-tneɣ Ǧamal, argaz lqima. Bla ma sneqseɣ deg-wen d kunwi, deg gma-tneɣ d Lyas, ama d Basta, ama d Bakli et tout. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ akin kini, c'est vrai. Alas, a gma Alas, tanemmirt-inek. Mi ma tesɛiḍ asefru, nnan-aɣ-t-id, neɣ ma ṣṣubb. Xaṭi, xaṭi, ad k-d-iniɣ asefru. Tesɛiḍ asefru? Sɛiɣ asefru, ad k-t-id-iniɣ, t'inquiète. Neɣ tibuɣarin, asefru neɣ tibuɣarin. Xaṭi, atan wala ɣur-k, ihi, mi tesɛiḍ asefru, atan wala ɣur-k. Ḥseb kan, ḥseb ad tfehmeḍ mliḥ, mliḥ. Donc, acu bɣiɣ ad d-iniɣ nekkini? I wacuɣer si zik ttmeyyizeɣ, qqareɣ-as, est-ce que d tidet zemreɣ ad iliɣ d Azzayri, u même temps d Aqbayli? Iwweḍ-d wass anida ufiɣ-d belli c'est pas possible, c'est impossible, quasiment impossible. Imi ara teṭṭilem ussan-ayi, menhu yellan di lḥebs d Leqbayel. Menhu yellan ččan tiɣrit d Leqbayel. Menhu iserɣen d Leqbayel. Menhu yenḥafen d Leqbayel. Donc, asefru n daglawen, neɣ amek ara t-id-iniɣ, mon intervention. Micro, menhu, Chico. Donc, semmaɣ-as, peut-on être à la fois kabyle et arabe ? C'est une question que i ttpoziɣ nekki i Leqbayel i d-mazal yumnen s tezzayrit, mi belli qu'un jour ou l'autre ad tuɣal d ayen naḍnin. Parce que nekki iqerreḥ-iyi lḥal imi ara d-waliɣ Mira Muxnac attan deg lḥebs. Imi ara d-waliɣ 38 condamnés à mort, ur xdimen acemma-k, atnan di lḥebs. Est-ce qu'il y a kra n Uzzayri i d-ikkren, yak non, ad ffɣen, moi, ils vont protester contre l'injustice ? Personne. Donc la réponse est non. Si l'on parle de l'identité ethnique ou culturelle, ad wen-d-fkeɣ azal-is amek ara t-fehmeɣ. Ma d agella ad nuɣal ccɣel les hypocrites, ad nsemmi ma nɣan, ce qui veut dire, bon, je sais pas, parce que mi ara k-d-iniɣ kabyle algérien, pour moi, ça fait mal. Ça fait mal. Soit aqbayli ay iniɣ, de base, il n'est pas kabyle, d tamezwarut, soit c'est un hypocrite. C'est quelqu'un qui essaye de danser avec chaque musique, akken d-tusa ad tecḍeḥ. C'est tout. Acu nekk ur t-qbileɣ ara. Donc, ay atmaten, la Kabylie a besoin de vrais Kabyles. La Kabylie a besoin de Kabyles dignes de leur nom. La Kabylie a besoin de Kabyles qui veulent, c'est-à-dire qui vont défendre cette kabylité, qui vont défendre exactement l'honneur de la Kabylie. Et surtout, surtout, wid yellan di lḥebs. Parce que ass-a wussan, ur walaɣ ara yiwen deg widak-a yeffɣen-d ar berra i wakken ad ruḥen ad difundin widak-a yellan deg lḥebs. Surfet-iyi. Donc, annect-a yakk-it, qerriḥ, qerriḥ lḥal. Tfehmeḍ? Parce que aṭas mačči d nutni i yellan zdaxel lḥebs. Parce que mačči d nutni i yeččan tiɣrit. Mačči d tiyemmatin-nsen i yettazzalen deg lḥebs ar lḥebs, ad tceɛɛen ar ṣṣeḥra, atan deg l'Est, atan deg l'Ouest, atan dihin, atan da, ssufrin-tent. Tamam? Donc, un Kabyle qui n'est pas sûr d'être kabyle, nekki, ad wen-t-id-iniɣ ass-agi. Ad wen-t-id-iniɣ ass-a. La Kabylie vous rejette. La Kabylie vous rejette. Parce que la Kabylie a besoin de Kabyles qui la chérissent. Elle n'a pas besoin de Kabyles qui la trahissent. Ɛelmeɣ belli k-ifhem-id mliḥ mliḥ. J'espère aussi wiḍen ad fehmen mliḥ mliḥ. Parce que aṭas neɛya deg tidak-nni, je suis contre le projet. Le MAK, ce n'est que le fruit de la dictature algérienne et de la complicité de son peuple et de ses services. Nutni i yeppusin exactement ar wanect-ayini. Akken tettwalim, ayen i iḍerrun merra yid-neɣ ar ass-aya, mazal ad tḍemɛem, yeɛni mazal tesɛam l'espoir, truḥem ad tberberizem ddin Rebbi n baba-s n Lezzayer-ayini. Fket-aɣ-d les moyens. Donnez-nous les moyens i tesɛam bac ad truḥem ad txedmem annect-nni. Mais qu'est-ce qui, d acu ken-iǧǧan yermi d ass-a bac ad d-tmeslayem annect-nni? Vas-y. Mais, quand même, irgazen d tlawin atan deg lḥebs. Kunwi ad teqqarem mazal ttɣennin f Lezzayer. Menhu i ten-igren ar lḥebs? D Lezzayer i ten-igren ar lḥebs? Menhu i ten-ikundanin à mort? D Lezzayer i ten-ikundanin à mort? Ur nɣin, ur ukiren. U mazal, yeɛni, tesɛam, ur tezmirem ara ad tekksem, yeɛni, talaba f yirawen-nwen, ha? Kkset talaba f yirawen-nwen, ad twalim, nekkini ayetma d wid yettnaɣen d umennuɣ-ayi. Ayetma nekki d wid bɣan ad yilin exactement, ad ilin d ilelliyen di tmurt taqbaylit. On s'en fiche deg wayen nniḍen. Imaziɣen nniḍen, ma bɣan ad tebɛen, tebɛen, ad ma bɣan ara, c'est leur problème. C'est pas à la Kabylie, c'est pas au peuple kabyle qui va défendre l'honneur des autres Amazighs. On a assez défendu leur honneur. Nečča tiɣrit nekkni, nettru iman-nneɣ. Ttrunt tyemmatin-nneɣ iman-nsent. Di leɛmer ttrun nutni. Un autre témoignage concret, Imẓabiyen, asmi ččan tiɣrit. Nig ḥuzen s titi-nsen, ḥaca nekkni. As kkren-d wiḍnin, ulac. Ulac. C'était le deuxième peuple qui suit, c'est-à-dire le peuple kabyle s deffir, i d-itebɛen deffir-nneɣ. Mais est-ce qu'il y a lbeɛḍ i iwalan annect-a? Il y a personne. Ulac. Donc, si vous voulez vraiment sauver tamaziɣt-ayini, on commence d'abord par sauver taqbaylit. Parce que nettat i d tiftilt taneggarut i d-yeqqimen, nettat i d tacemmaɛt taneggarut i d-yeqqimen tecɛel. C'est la dernière racine d'un arbre auquel on a coupé toutes les racines d'aglas. Mazal-as-d yiwen, ma tebɣam ad s-tkemmlem, kemmlet-as. Awal-iw ɣer da, tanemmirt-nwen. Yelha usefru ay a Ǧamal a gma, non? Tanemmirt-ik a gma, c'est exactement yelha. Meqqer tura. Ur d-nettemcawa, on va pas attaquer la personne. Ur d-iruḥ ara, il veut pas nous amaziɣ, il veut nous arabiser. La preuve, nawal ma pas de cadeau, macaque, meqqer, hata. Je laisse le message. Leqbayel daymen, ad ruḥeḍ, y a pas de problème, tu es là pour soutenir, ulac walu f ayetma-inu. Mais bac akka nruḥ ad tseddareḍ iman-ik ddaw ijifraw, nekk ad d-fkeɣ udem, ad d-fkeɣ ayen, A Ǧamal a gma. Tout possible. Ad mmteɣ ɣef atmaten-iw, kečč ad d-truḥeḍ ad d-treqqaḍ, ma ad d-markiḍ, ma tu soignes ton image, maca Allah i d-truḥeḍ, i nɛeddin Rebbi. Pour information kan, a Ǧamal a gma, les commentaires, ma twalaḍ yiwen ad k-d-imarki les macaques akka, wayeḍ ma twalaḍ yiwen ur ttrebbat ara yemma-s. D acu i tebɣiḍ ad d-iruḥ, nekkni ad t-nṛebbi, ur nezmir ad t-nṛebbi nekkni. Voilà, c'est tout. Tumẓ akk aqrur. Aǧǧad commencer. Les macaques d irgazen, Mass Maṣer, les macaques d irgazen, kunwi tettasem-d ad tedrem dima. Les macaques d acu d Leqbayel? Tettasem-d ad tedrem ddaw Leqbayel. Le collectif, on est serré dans 10 minutes. Ma yella kra ijeǧǧigen tesɛam, ceggɛet-ten-id. Ma yella kra tesɛam tibḥirt, ḥusset-tt-id, ceggɛet-tt-id. Ma yella win yebɣan ad d-yernu lḥaǧa, atan. Suref-aɣ a gma, les habitudes, nekkni ma nebɣa ad d-nini merde, neqqar-d merde, ur netthésiter ara, nekkni ur d-yettruḥ yiwen ad tt-id-iḥcu, teqqareḍ ad d-yawi wagi, ad d-yawi tamaziɣt, d taɛrabt agi, ad d-yawi, ad d-yawi tamaziɣt. Wa ya Ṛebb, ad nettmuqul. Ccɣel am akken i participe. Tura d acu ara k-d-iniɣ, keččini ɛni ma tessneḍ mliḥ mliḥ, mi widen akka ay yessurfen ma yella kra i d-nniɣ. C'est pour ça que d-nniɣ a gma, ala sawal ad d-yuli s tura, ẓriɣ. Bien sûr, xaṭi, xaṭi, après, écoute, nniɣ-t-id anect-aya, ay yessurfen kan ma yella nnan kra ur neɛǧib ara lḥal-nneɣ, akka, d awliwi i d-yeččan, c'est tout. Ad ken-ǧǧeɣ di talwit. Tanemmirt-inek a Mass Anas. D ayen llan i d-yenna gma-inu. Azul Dda Bujma. Dda Bujma, keččini, iḍ kan, l'homme de nuit, keččini a Dda Bujma. A gma Ǧamal, ad d-rnuɣ awal n taggara ṣubba. Ah, bien sûr, Elias, bien sûr. Atan Dda Bujma, muqel kan, tura ad d-yeldi, Dda Bujma, kan ad d-yeldi amikru, deg umitru i yella. Neɣ lliru. Atan ula akka Elias. Azul, azul a Dda Bujma. Nekk d acu ara d-iniɣ kan? Nekk ad d-iniɣ ssarameɣ Leqbayel, j'espère que tqerḥ-iten quand même, tqerḥ-iten quand même tedyant-agi i yeḍran akkagi di Larebɛa At Iraten. Les 38 condamnés à mort i iruḥen di lbaṭel. Ilaq ay aytma neɣ ay yessetma, Ilaq ad neddaklet akk i tmurt taqbaylit. Ad yeɣli lbaṭel déjà, xaṭer lbaṭel ass-agi tettidir i tmurt taqbaylit. Iwweḍ-d même wass n ur nezmir ara même pas ad nehḍer ɣef ayla-nneɣ. Donc, ay aytma neɣ ay yessetma, tura ma d Leqbayel i tella, neɣ i nella, on doit défendre la Kabylie. Ma yella mačči d Leqbayel i nella, akken s-qqaren kra Leqbayel, nekkni, voilà, ad nuɣal d Aɛraben, nekkini ara kan ad d-yaweḍ wass-nni, nekkini tamurt ad tt-kittiɣ déjà, kittiɣ-tt, tagi d yiwet. U tamurt, c'est fini pour moi. Xaṭer lukan ad d-yaweḍ lweqt anda ur tessawaḍ ara même pas, uya d awal ad t-id-hedreɣ s teqbaylit, nekkini ur ttekkiɣ ara deg-s. Nekkini, voilà. Nekk aql-i pour l'instant, aql-i di lɣerba, ad nnaɣeɣ ɣef tmurt-iw taqbaylit. Ma yella yefka-d Rebbi tawwurt neɣ dduklen Leqbayel, tamurt taqbaylit ad tuɣal indépendante, ad kecmeɣ ɣer tmurt-iw bla leqder, ma tura, nekkini ur ttuḥwaǧeɣ ara. Xaṭer ass-agi-ni, tamurt taqbaylit tuɣal arabisée, islamisée. Bɣut-tt neɣ ǧǧet-tt. C'est comme ça. Adabu-agi amhersan n tmurt n Lezzayer yebɣa ad ɣ-yerr takmamt nekkni s Leqbayel. Donc, ma d win i yebɣan ad iɛebbi azaglu ɣef uɛrur-is, nekkini ur t-qebbleɣ ara. Autant que d aqbayli, ula ḥaca ma d lmut ara wteɣ ɣef tmurt taqbaylit, ḥaca ma d lmut, dayen, c'est bon. Ay ma dayen, j'en peux plus. Mais tamurt taqbaylit, ass-agi-ni, nekk ttwaliɣ-tt, ur ẓriɣ ara amek ara tt-id-iniɣ, mais ur tezmireḍ ara même pas ad d-thedreḍ uya s teqbaylit. Uya s teqbaylit, tutlayt-ik kksen-ak-tt. Donc, ay aytma neɣ ay yessetma, ilaq ad neddaklet i wannect-agi-ni, ilaq ad nilit d Leqbayel, ilaq tamurt taqbaylit ad tuɣal ɣer laṣel-is, ad tuɣal akken tella asmi i ttnaɣen lejdud-nneɣ fell-as. Axaṭer tura d tikerkas akk. Nekk akka i ttwaliɣ akkagini, kra Leqbayel d tikerkas. Nekk ttwaliɣ-ten déjà di taddart-iw, ama di taddart-iw neɣ ama di tɣiwant-inu, ass-agini qqaren-ak nekkni Algérien. Nekkini je suis pas algérien. Ur tezmireḍ ara ad tḥettmeḍ ayen ur bɣiɣ ara. Donc ay aytma neɣ ay yessetma, il faut que ad neddaklet bac ad d-ffɣen imeḥbas-agi d wigi i yenḍerren tura. Le plus urgent, c'est les otages-agini. Une fois ffɣen-d les otages-agini, tamurt taqbaylit, ḥaca à l'indépendance i tetteddu. Tanemmirt-nwen, awal-iw ar dagini, et vivement l'indépendance de la Kabylie. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Lyas. A Yeɛqub, Saïd, le Kabyle blasé, moi je vais faire récupérer, récupératif. Saïd, récupératif. Ur ẓriɣ ara ma tura ma d gma-tneɣ Fuḍil neɣ d gma-tneɣ Ḥsen, ɛni-s yuɣal-d. Ur ẓriɣ ara, buqet gar-awen, Fuḍil neɣ Ḥsen, ad ten-awin ar ɣur-wen. Ma ulac ɣur-k a Yeɛqub, neɣ le collectif ẓer ak-yeqqar il fait la demande refusée. Gma-tneɣ Lblazi. Le Kabyle blasé. Ur ẓriɣ ara, peut-être le collectif, d'après, ur ẓriɣ ara ma fehmeɣ le commentaire, tenna-d zgelli dans 10 minutes waqila ad ṣubbeɣ live. Ur ẓriɣ ara ma sɛiɣ la connexion. Oui, mais ad t-id-saliɣ, il va faire un récapitulatif, il va faire un... Tura ma tebɣiḍ ad t-id-saliɣ, oui, je sais. D'ailleurs. Awen-d-nniɣ ameggaz ay atmaten. Non, semḥ-iyi kan a Ǧamal, semḥ-iyi kan a Ḥiduc. Ah, ṣubbeɣ, ad xedmeɣ récapitulatif, ma ttɛeqqsen, c'est quoi, 2, 3 minutes, même pas, récapitulatif. Nekkini 30 secondes, 30 secondes, hein. 30 secondes, acu d-ufiɣ akka mi qelbeɣ la pétition-agi-nni, ad cekkreɣ gma-tneɣ, ameddakel-agi-nneɣ, Buɛlam Afir, parce que netta, effectivement, yessaweḍ-itt à Google, hein, c'est-à-dire, ma tewteḍ pétition, pim, la première page de Buɛlam Afir, du Canada. Par contre, je fais un appel, mais vraiment un appel, ici, sur la page Facebook, non, sur la page du site internet, et là, carré de partager la pétition-agi-nni. La pétition qui est partagée, c'est la pétition, smeḥt-iyi, nord-américaine, l'Amérique du Nord. Il faut partager la pétition n Fransa, et puis là, ufiɣ-d yiwet aussi, il y a une pétition en Suisse. Il faut partager toutes les pétitions sur Siwel Google, neɣ sur Siwel, enfin, Siwel Internet, pardon, smeḥt-iyi, le site internet, siwel.info. Il faut partager les pétitions-agi. Il faut que sur Siwel, on ait des articles. Donc, je vous promets, tameddit-agi, je vais travailler sur ça. J'ai déjà fait un texte sur ça, mais il n'y a pas de problème. Peu importe, il faut mettre les trois pétitions. Et on peut les signer en Suisse, on peut les signer en France, non, on peut les signer même au Canada. C'est tout. Yal yiwen deg-neɣ yesɛa au moins deux adresses email. D'accord ? Il faut signer toutes les pétitions. Tin i yewwḍen, c'est 1 plus 1. 1 plus 1. Tin i yewwḍen, ad ddunt tiyiḍ. Donc, il faut signer les pétitions. J'appelle à Siwel. Ne vous inquiétez pas, je vais me mettre en contact avec Boualem. Il faut mettre les pétitions sur Siwel, la page Facebook, neɣ sur le site internet de Siwel. Il faut mettre nos pétitions. Les pétitions, elles sont importantes. Smeḥt-iyi, awal ɣur-wen, ǧǧiɣ-awen talwit, tanemmirt-nwen pour live-agi. Tanemmirt a gma Ḥsen, tanemmirt-inek. A gma Fuḍil, rnu-d awal n taggara neɣ aqesser. Suref-aneɣ kan a gma Leblaẓ Anǧer, suref-aneɣ. Tikkelt nniḍen. Lexmis nniḍen. Fuḍil, kupi amikru-inek, ad nsel akk, aql-ik d axeddam, ad nsel leɛnaya-k. Qqareɣ ma tṣubb Madani neɣ dayen? Non, ini-d awal-ik taggara, nṣubb srid, suref kan Leblaẓ, tura tura lpriva neqṣa gma, inu xammen medden, ad ten-récupérer tifin. Ruḥ, ruḥ ar umbeɛd. Nekk ad wen-d-iniɣ d ameggaz ay atmaten. Aya, bonus. Ruḥ di talwit a Mass Ǧamal. Tanemmirt-ik a gma, tanemmirt. Ssarameɣ ad tili tdukli, ssarameɣ ad tili nniya gar-awen, nniya akked tdukli gar-awen. Taḥramit diri-tt. Tiqulhatin diri-tent. Iḍ ameggaz. À bon entendeur, bien sûr, acu. Tanemmirt i gma Ǧamal. Cekkeɣ yewweḍ-d srid-agi ɣer taggara-ines. Awal-iw n taggara, nekkini, ad ɛahdeɣ tamurt n Leqbayel, ad ɛahdeɣ At Larebɛa n At Yiraten, ad xedmeɣ lwaǧeb-inu, u ad d-iniɣ i twaculin imeḥbas yellan di Larebɛa n At Yiraten, d twaculin imeḥbas akk n tmurt n Leqbayel. Aql-aɣ dagi, d kunwi i iruḥen d asfel, d kunwi i yezwaren, nekkni aql-aɣ ɣer tama-nwen, ḥala ma nessaweḍ ɣer tilelli-nneɣ. Ad d-iniɣ tanemmirt akk wid i d-yulin, wid ipartajin, wid ipaputin, gedha fell-awen. Nessaram ddurt i d-iteddun ad nili s lǧehd. Nekk am akka i weɛdeɣ ad xedmeɣ tavidyut i wakken ad sɛeddiɣ tiɣri, lxaṭer ma ad txedmeḍ tavidyut neɣ ma ad txedmeḍ live mačči kif kif. Tavidyut tessaweḍ ɣer 5000, ɣer 6000, 10000, 11000, nekkini diɣenni ad d-iniɣ, tikwal akka ttekkseɣ tividyutin-inu. Tesselḥuɣ ayma d 10000 n medden, ttekkseɣ tividyutin-inu, mecki tella d tiɣri. Tavidyut-nni txedmeɣ ɣef la pétition, aṭas i yestenyan, slan-as-d s tidet s tvidyut-nni-inu, gezmeɣ-tt axaṭer yella yiwen i d-yennan belli mačči d le MAK, axaṭer nniɣ-d le MAK islul-d la pétition, finalement c'est pas le MAK i d-islulen, les droits de l'homme kabyle i yella uqerruy-nsen, Mass Azwaw n At Qasi. Ad ɛawdeɣ ad xedmeɣ diɣ tavidyut ɣef tagi akka yellan di Marikan. Ad ɛerḍeɣ ad d-afeɣ le lien-agi, ad tt-id-xedmeɣ, ad kkseɣ le lien-agi, neɣ ma zemreɣ ad xedmeɣ deux liens, tinna n Fransa yakk ur ssineɣ ara lecɣal-agi, ma ulac tinna n Fransa ad tt-kkseɣ imi tewweḍ tɛedda mille et quelques, ad ɛerḍeɣ ɣer tagi yellan akka i les États-Unis. Tagi, la société-nni uzul ur sliɣ ara, amennuɣ d win yettkemmilen, tilelli i yimeḥbas-nneɣ, solidarité max i Larebɛa n At Yiraten s umata. Tanemmirt-nwen, amennuɣ d win yettkemmilen. Afud igerrzen i massa-agi ɣ-d-ixeddmen srid At Faḍila. Aql-aɣ ɣer tama-nwen seg wul, mačči seg yiles kan. Am akken yeqqar Mass Ɣilas, llan wid iḥemmlen, wid i d-yeqqaren nḥemmel seg ugerjum kan ar yiles, ma nekkni nḥemmel seg wul ar ugerjum ar yiles. Amennuɣ yettkemmil, tanemmirt-nwen. U surfet-aɣ ma yella wanda nessexṣar, akka i yella lḥal. Tanemmirt-nwen. Iḍ ameggaz. They won't, all of them, they won't fit over there. Yeah, but not all of them. You don't need to fit everything. Fit first this thing here. The big ones? The big ones. Okay. The bottom or And then the bottom ones, you put a less. You want the big ones on the bottom or on the top over there? The big ones on top. On top? Yeah. Okay. And But I'm saying also here, wait a second.